ดน้อยลงใจที่มีให้เธอเท่าไรให้บอกกี่ทีกี่หนไม่มีวันเปลี่ยนจากนี้ต่อให้ฟ้า And the participants of the International Seminar on Thai Politics and Transition, Internal and External Impetus. We are now at Fatoni University. We are going to start our session soon, but we are very honored to organize this program, even though it is a very short notice to some people because of, now it's because of the pandemic. So we have already postponed for 2-3 times to organize this kind of program. And at the same time, because of currently we are in Ramadan. Okay. Because of the pandemic and because of Ramadan, so we are trying to allocate the best time for everyone. And since we do have participants and speakers from 4 countries, from Thailand and Malaysia, Indonesia, and also Myanmar. And as you all know that normally when we are having international Zoom program, or call it in Indonesia normally webinar, sometimes the time difference is also count. So inshallah, we are trying to do our best today. We do have 5 speakers anyway. I will introduce each of the speakers where we are coming to the session that the speaker will join us, because some speakers are not able to join us from the very beginning, because many of them are hardworking people and also having very high, potentials in doing big jobs in their countries. So because of that, I will introduce one after this when we do have the program done. Anyway, let me check first for those who are now in the line. Associate Professor Dr. Sama is around us. Can I check your อาจารย์สามารถมาแล้วนะครับ Yes, I see อาจารย์สามารถ in blue, right? อาจารย์ช่วยทดลองไมค์หน่อยครับอาจารย์ครับอาจารย์ช่วยกดไมค์หน่อยครับไมค์อาจารย์ยังปิดอยู่นะครับฮัลโหลได้ยินไหมครับอาจารย์ช่วยทักหน่อยครับว่าอาจารย์ได้ยินไหมครับอัสสลามุอะลัยกุมได้ยินครับได้ยินครับครับอาจารย์สามารถครับ We don't hear you yet. ฮัลโหลฮัลโหล Please try again อาจารย์สามารถJust Samad, he told us that he hear our voices, but เรายังไม่ได้ยินเสียงของอาจารย์สามารถทางนี้เลยครับจะลองพูดกันหน่อยครับได้ยินไหมครับได้ยินครับโอเคครับอาจารย์ครับได้ยินแล้วครับครับขอบคุณครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดการสัมมนาของเราด้วยธรรมเนียมที่ถือปฏิบัติกันในอาเซียนนะครับ We are going to start our international seminar or webinar, international webinar on Thai politics and transition, internal and external impetus by everyone hearing the Thai national anthem นะครับเราใช้แนวทางเดียวกันกับที่ International Seminar เวลาเราไปร่วมที่อินโดนีเซียมาเลเซียหรือแม้กระทั่งบรูไนนะครับก็จะมีการเปิดเพลงชาติก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มด้วยการเปิดเพลงชาตินะครับแล้วก็ผมในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินการนะครับผมจะ
อนุญาตเกริ่นแล้วก็แนะนำท่านวิทยากรที่จะเข้ามาร่วมในงานในครั้งนี้นะครับทั้ง6ท่านคร่าวๆก่อนแล้วก็จะแนะนำอย่างละเอียดก่อนที่ท่านวิทยากรแต่ละท่านจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากเพื่อนๆนะครับคณาจารย์นะครับทั้งที่สอนทางรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็สอนในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกันนะครับมาจาก5ประเทศนะครับด้วยกันจาก4ประเทศแล้วกันนะครับจาก5มหาวิทยาลัยนะครับเรามีวิทยากรจากประเทศมาเลเซียนะครับดร.ฟาคิมเบงนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีผลงานโดยเฉพาะการเขียนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเอเชียแปซิฟิกเยอะมากนะครับแต่ท่านเผอิญว่าท่านไม่ค่อยสบายนะครับเพราะนั้นก็เลยขออนุญาตที่สลับท่านจากเป็นการเป็นวิทยากรท่านที่1เป็นวิทยากรท่านที่2กันนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นท่านอาจารย์สามารถทองเฝือนะครับจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ปัตตานีนะครับแล้วก็จะต่อด้วยอาจารย์ดร.เฮรูสุซิโยนะครับจากประเทศอินโดนีเซียนะครับจากมหาวิทยาลัยนูซิโออินโดนีเซียนะครับแล้วก็จะต่อด้วยท่านอาจารย์อิหม่ามนิพนธ์โซเฮงนะครับรองคณบดีฝ่ายประกันคุณภาพคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นนักวิทยากรจากต่างประเทศอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือท่านมอลานาอักบัรชะนะครับจากประเทศเมียนมานะครับซึ่งจะเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับหัวข้อในวันนี้เป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไทยในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับบทบาทภายในและต่างประเทศนะครับดังนั้นเราก็จะขออนุญาตเปิดการประชุมสัมมนาของเราในวันนี้นะครับด้วยเพลงชาติไทยนะครับแล้วก็เราจะต่อด้วยกิจกรรมต่อไปครับขอเชิญทางฝ่ายพิธีการครับธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยเป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกส่วนด้วยที่ร่วมหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคนทีสละเลือดงานเป็นชาติทะเลพระรามประเทศชาติไทยทวีวิชัยชโยالرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد นะครับวันนี้เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสในการเป็นเจ้าภาพในฐานะมหาวิทยาลัยปัตตานีโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับคณะศิลปศาสตร์และสังคมศาสตร์ร่วมด้วยงานวิทยาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยปัตตานีนะครับได้ร่วมจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไทยในยุคเปลี่ยนผ่านนะครับบทบาทภายในและต่างประเทศนะครับวันนี้เรามีวิทยากรทั้งสิ้น5ท่านนะครับซึ่งเป็นวิทยากรที่ได้พยายามได้ติดตามผลงานนะครับที่หลายๆท่านได้เขียนทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไทยในมิติของคนไทยที่มองการเมืองไทยอย่างไรนะครับในขณะเดียวกันเราก็จะมีนักวิชาการจากต่างประเทศนะครับจากประเทศพม่าจากประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซียที่จะมองการเมืองไทยในมุมมองของนักวิชาการจากต่างประเทศนะครับอย่างไรก็แล้วแต่หัวข้อที่ได้มีการออกแบบไว้ในวันนี้นะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพว่าประเทศไทยณขณะนี้เป็นยุคของการเปลี่ยนผ่านนะครับตั้งแต่มีการรัฐประหารนะครับตั้งแต่มีการบริหารในรูปแบบนะครับรัฐสภานะครับตามรัฐธรรมนูญนะครับที่ได้ดำเนินการจนถึงณขณะนี้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่มันก็ยังไม่ใช่ประเทศไทยที่มีการบริหารจัดการมีการปกครองประเทศอย่างสมบูรณ์ในรูปแบบที่ควรจะเป็นนะครับดังนั้นเนี่ยเราในฐานะเป็นนักวิชาการทางรัฐศาสตร์ก็เลยอยากจะมาลองฟังดูนะครับว่านักวิชาการของเราทั้งในและต่างประเทศมองการเมืองไทยในยุคเปลี่ยนผ่านอย่างไรและมีสิ่งใดบ้างที่คนไทยทั้งประเทศนะครับณขณะที่มีการเห็นต่างนะครับ
มีมุมที่มองทางด้านซ้ายมุมที่มองทางด้านขวาทั้งในประเทศและต่างประเทศแล้วก็มีการขยับนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นเดียวกันในบางช่วงบางยุคบางเวลานะครับจนกระทั่งมีการฟ้องร้องมีคดีความมากมายนะครับในวันนี้เราจะลองมาฟังในมิติวิชาการดูนะครับว่าทางนักวิชาการมองสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างไรเวทีวันนี้เป็นเวทีวิชาการนะครับเป็นเวทีวิชาการที่ผมในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินการแล้วก็เป็นเจ้าภาพของโครงการนี้ขอเรียนเป็นการเบื้องต้นว่าเราไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับขอให้เป็นเวทีวิชาการที่เราสามารถที่จะนำเสนอข้อมูลที่เราคิดว่าที่นักวิชาการหลายท่านทั้ง5ท่านที่จะพูดหลังจากนี้คิดว่ามันคือข้อมูลที่อาจจะเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นความเห็นซึ่ง based on scientific proof หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือเป็นข้อมูลที่มีหลักฐานยืนยันนะครับในสิ่งที่เรามั่นใจเหลือเกินว่าประเทศไทยจะต้องเดินต่อไปให้ได้เมื่อตะกี้นะครับเราเริ่มต้นด้วยเพลงชาติไทยเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยประเทศไทยมีเพลงชาติไทยที่พูดถึงความเป็นประเทศหนึ่งนะครับแม้จะมีหลายชาติพันธุ์ก็ตามนั่นนะครับเพราะนั้นสุดท้ายคำสุดท้ายนะครับของคำว่าชโยเนี่ยคือชัยชนะที่ไม่ใช่เป็นชัยชนะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ใช่เป็นชัยชนะของคณะปฏิวัติคณะรัฐประหารในยุคนั้นในช่วงเวลานั้นไม่ใช่ชัยชนะของฝ่ายที่เห็นต่างแล้วก็จนกระทั่งวันนี้ก็มีคดีความมีการประท้วงมีการฟ้องร้องมากมายแล้วก็หลายส่วนหลายท่านก็จำเป็นจะต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับในขณะนี้ซึ่งหมายถึงว่ามันคือความไม่ปกติของประเทศไทยดังนั้นนะครับเราก็ขออนุญาตที่จะเดินต่อประเทศไทยในเวทีแบบนี้เล็กๆนะครับในมหาวิทยาลัยเล็กๆทางใต้นะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่ากระบวนการจัดการความขัดแย้งในประเทศเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นแล้วเรามีความเชื่อมั่นว่ามหาวิทยาลัยนะครับหรือว่าวิชาการเนี่ยจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ Thank you very much. While waiting for Ajahn Samad to be ready for being the first speaker, I'd like to say that this is a very small and tiny effort by small university in the south of organizing this kind of program in order to show to the world that at least we believe and we do strongly believe that academic platform will be the best platform for us to find out solutions for this kind of problems. This is a national problem, and when we are talking about national problem related to regional, related to the region, related to the world as well. So because of that, today we do have 5 speakers from 4 countries. We do have Indonesia, Malaysia, and Myanmar. All these are our neighbors in ASEAN countries. At the same time, we are also inviting 2 speakers from our countries in Thailand, one from Bangkok and one from the south, from big 2 universities in political science. So without further ado, I would like to call upon Ajahn Associate Professor Dr. Samad Thongphua. He will be the first speaker talking on Thai politics in transition, internal and external impetus. And Ajahn Samad is originally from Nakhon Si Thammarat, and he gained his PhD from India. And then he comes back to work with the Prince Songkhla University, where he graduated his first degree from that university. And he was then the Dean of Political Science Faculty of Prince Songkhla University, and currently he's an Associate Professor in International Relations. So without further ado, I would like to call upon Ajahn Samad to give his speech on Thai politics in transition. Please welcome Ajahn Samad. Thank you very much, Assistant Professor Dr. Sukri. And I am very happy today, and maybe I would like to use the Thai language. It's better than because maybe some sentences or the words will be difficult for me to explain. And today I think it's very useful for this seminar. And also I will give the chance for the all of you to answer and sharing the idea about the Thai politics in this topic
for today this morning ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตขอพูดเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็คิดว่าทาง organizer น่าจะมีคนที่จะช่วย translate นะครับafter some time นะครับใน conclusion นะครับในสิ่งที่ผมจะพูดนะครับส่วน as we know as the Thailand now you know the young people would like to transform the democracy but now in Thailand okay as we know that the Thailand as democracy constitutional democracy under monarchy คือประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นประชาธิปไตย under รัฐธรรมนูญนะครับโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับแต่ณเวลาnearly 10 years นะฮะ since coup d'etat in during this time at the present about 8 years since now from up to today so we have seen the dynamic of domestic politics in Thailand and also related to the regional and foreign policy of Thailand คือสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราจะเห็นถึงการเมืองภายในประเทศนะครับแล้วมันไปเชื่อมต่อกับการวางนโยบายการปฏิสัมพันธ์กับนานาประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในอาเซียน regional นะครับในภูมิภาคอาเซียนหรือว่านอกภูมิภาคแม้กระทั่งซูเปอร์พาวเวอร์นะครับแม้กระทั่งมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างประเทศจีนหรือแม้กระทั่งอินเดียด้วยกันเองนะครับ so now this situation okay in domestic politics and also during this period also come the COVID-19 pandemic this is many factor impact to the Thai politics and also for foreign policy of Thailand we cannot deny about these factors ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดณวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราเองนะครับก็มีตัวพลวัตในเรื่องของตัวแปรปัจจัยสำคัญนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยมันจะต้องมองไปยังสิ่งที่มันจะทำให้เกิดอะไรนะครับเกิดการความเชื่อมั่นในการเมืองนะครับความเชื่อมั่นในเรื่องของการสร้างมิติความสัมพันธ์กับประเทศนานาประเทศนะครับทั้งในภูมิภาคอาเซียนและก็ในภูมิภาคโลกด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมหาอำนาจแบบนี้นะครับอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างประเทศจีนแม้กระทั่งอินเดียนะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยนะครับคือในเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเราอยู่กับความเป็นการเมืองในภายในประเทศแล้วก็ปัญหาเรื่องของการที่จะทำให้นานาประเทศเนี่ยมีความเชื่อมั่นกับความเป็นประเทศของเราก่อนหน้าที่จะมีการรัฐประหารเนี่ยมันมีความเชื่อมั่นนะครับแต่หลังจากรัฐประหารในช่วงยุคแรกแล้วก็กลับมามีการเลือกตั้งเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นถึงว่าประเทศไทยเราก็มีการพัฒนาในด้านประชาธิปไตยแต่เยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่มันเป็นอยู่เพราะว่าการเลือกตั้งก็ยังคงได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหารอยู่ดีนะครับแล้วก็นโยบายการต่างประเทศมันก็พัวพันกับเรื่องของแพนเดมิกเรื่องของโรคระบาดนะครับที่ณวันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้คำว่าวัคซีนดิปโลมาซีนะครับ
การทูตวัคซีนหรือว่าแม้กระทั่งว่าเรื่องของdisruption นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยประเทศไทยก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไดเลมม่านะครับพูดว่ามันเป็นสิ่งที่มันจะต้องดูว่านะฮะการวางนโยบายแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องของการวางนโยบายความสัมพันธ์เนี่ยมันมีลักษณะที่มีดุลยภาพนะครับคือ balance with the foreign friends นะครับคือเพื่อนบ้านที่ว่ามีความสัมพันธ์แบบดุลยภาพแต่ว่าณวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราจะต้องคิดการว่าเราจะอยู่รอดได้ยังไงในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆเพื่อที่จะอยู่ในสถานการณ์ในยุคโควิดอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่ามีตัวปัจจัยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกที่มันไม่เหมือนเดิมนะครับผมคิดว่าน่าจะมีประเด็นคำถามแล้วก็สิ่งที่ทาง organizer จะสรุปในสิ่งที่ผมพูดเพื่อที่จะอธิบายความให้กับforeigner หรือว่าอาจารย์ที่เป็นชาวต่างชาติอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับอาจารย์สุกรีครับเอาได้ไม่เป็นไรครับอาจารย์ครับอาจารย์ตัดต่อเป็นภาษาไทยไปเลยครับผมคุยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมมองเห็นตอนนี้เนี่ยหมายถึงว่าประเทศไทยนะฮะ our country in Thailand need to move forward for the participate and also relation with the major power อาจจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะวางตัวยังไงประเทศไทยวางตัวยังไงระหว่างสหรัฐอเมริการะหว่างอินเดียระหว่างจีนนะครับซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญที่จะสร้างความมั่นใจนะครับในการสร้าง relationship นะฮะกับสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นพี่เบิ้มแล้วก็กับประเทศจีนซึ่งกำลังอยู่ในกระแสนะครับที่เป็นเรื่องของเอเชียนิยมนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดเราก็อยู่ใกล้ชิดกับประเทศจีนและอินเดียนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดประเด็นเรื่องของต้องให้ความสำคัญกับนโยบายการต่างประเทศแบบเอาตัวรอดนะครับในยุคของโควิด -19 และสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือรัฐบาลประเทศไทยเองเนี่ยไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญกับนโยบายการต่างประเทศแบบเหมือนเมื่อก่อนอันนี้เป็น in my opinion according to my idea Thailand now is not take important about the foreign policy like the previous time เหมือนกับก่อนหน้านี้นะครับคือเราเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นลีดเดอร์ของอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอมาในยุคหลังรัฐประหารเนี่ยมันมีประเด็นที่เราให้ความสำคัญกับการเมืองภายในประเทศมากกว่าที่จะไปให้ความสนใจกับการต่างประเทศเพราะว่าอาจจะมีเหตุผลใช่ไหมมีเหตุผลที่ประเด็นที่มันต้อง survival for our people in Thailand and also in the domestic politics in Thailand is very not unstable นะคือไม่มีเสถียรภาพจนกระทั่งว่า the government of Thailand not much interesting about the relationship in the foreign policy. This is the main thing that I said. Thailand have to more concern about the relationship with foreign relations like before นะฮะเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยมันคือประเทศไทยให้ความสำคัญกับการต่างประเทศแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยให้ความสำคัญก็จริงแต่ว่ามันลดน้อยถอยลงอันเนื่องจากสภาพภายในของประเทศเราเนี่ยมันมีพลวัตมันมีเรื่องของการชุมนุมประท้วงเรื่องของโรคติดต่อเรื่องของอะไรต่างๆจนกระทั่งว่า
รัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชา government เนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญกับการต่างประเทศมากกว่าเหมือนกับยุคก่อนรัฐประหาร อันนี้เป็นสิ่งที่มันน่าคิดกันต่อนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับแต่ทีนี้เราเองนะณวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะให้ทอดทิ้งหรือว่าละเลยในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจเราจะเช็คแอนด์บาลานซ์หรือว่าทำให้เกิดดุลยภาพของการเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆได้อย่างไรในขณะที่เพื่อนบ้านของเราเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาใช่ไหมครับการประท้วงการรัฐประหารแล้วก็มีการชุมนุมประท้วงเนี่ยคล้ายๆกับประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าเมียนมาเนี่ยหนักกว่าเนี่ยมันน่าสนใจว่าบทบาทหรือว่า position ของประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปในการดูเพื่อนบ้านนะครับในบริบทของอะไรนะครับ neighboring country ไม่ใช่เฉพาะเมียนมาในแถบทางตอนใต้ของบ้านเราก็คือประเทศมาเลเซียเนี่ยแล้ววันนี้เนี่ยมาเลเซียมันจะเขาโอเพนที่จะทำอะไรไม่ใช่ว่าโอเพนPandak telepon bukan melas ya. ต้องเอา Aslinya pengen telepon สิ่ง sih ที่มัน melas. คนในเขาจะคนของประเทศไทยเนี่ยต้องให้ออกมาจากประเทศของเขาเนี่ยนะครับมาเลเซียเมื่อวานlagi istirahat sebenarnya. Tapi centang loro tuh centang loro HP-nya. นะครับก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสถานภาพไดนามิกนะครับมันมีพลวัตอยู่จนกระทั่งว่ารัฐบาลไทยเนี่ยให้ความสนใจ Telepon ya jalan ya. foreign policy น้อยกว่าที่ควรจะเป็นว่าอย่างนั้นนะครับครับอาจารย์ครับผมก็คงแค่จะบอกในประเด็นสำคัญว่า Thailand now take interesting about the domestic people and also take interesting about the foreign policy relation with the foreign ini aku pakai foreign apa ya country but it's not very less because every because in Thailand also now we have every country we have pandemic COVID-19 virus corona so then this is the factor for the move forward about the relation with the neighboring country and also superpower in the world politics. In my opinion, I think it's the Thailand have take interesting more about the relationship with ASEAN and with the international politics in the with the superpower USA, China and also India. So ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่คิดน่าจะเบื้องต้นดีกว่าอาจารย์แล้วก็ผมอยากจะแชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็ฟังคนอื่นด้วยนะครับก็ขออนุญาตให้อาจารย์ช่วยสรุปประเด็นที่มันเป็นเมนหลักๆที่ผมพูดนะครับเพราะว่าผมผสมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไปนะครับก็แค่นี้ก่อนดีกว่าครับอาจารย์ครับแต่ว่าผมอยากจะจอยในสิ่งที่เผื่อมีอะไรที่มันน่าสนใจนะครับครับก็อยู่กับอาจารย์จนจบเวทีตรงนี้ดีกว่าโอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ดร.สามารถครับ thank you very much Associate Professor Dr. สามารถทองเฟือ for his thought on Thai politics but we still have time for him in order to exchange our discussion anyway for our participants from so far we do have from China from Cambodia from Indonesia from Malaysia coming in and I just would like to summarize a little bit what he has mentioned. Thai politics is in transition, of course. Because, ขอช่วยปิดเสียงด้วยนะครับ
ครับผมช่วยปิดเสียงนี่นะครับนี่คือการเมืองนะครับการเมืองของเรื่องของไก่เรื่องของแล้วก็นี่เป็นเรื่องราวของพี่น้องในเอเชียนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นบรรยากาศนะครับเพราะว่าการควบคุมสถานการณ์ทางการเมืองก็เหมือนกับการควบคุมซูมนี่แหละครับโดยเฉพาะยิ่งเวลาเราอยู่กันหลายประเทศเนี่ยนะฮะนี่คือความจริงแล้วก็เมื่ออาจารย์สามารถพูดถึง when he's talking about it is not easy to to balance the country by connecting to those major powers in the region. That's why he says that Thailand is trying to balance between the U.S. and also China and also India. It is interesting because he was a student of India. He graduated his PhD from India, so he may see how India is also trying to get involved in Thai foreign policies. Anyway, อาจารย์ครับ I will open the session by giving our participants who wants to ask question นะครับสำหรับใครที่มีความสนใจที่จะถามอาจารย์นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าอาจารย์จะตอบเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับเรามีนักศึกษารัฐศาสตร์เข้าร่วมกับเราด้วยมีอาจารย์รัฐศาสตร์เข้าร่วมกับเราด้วยนะครับแล้วก็เรามีนักศึกษาจีนซึ่งอาจจะถามคำถามเป็นภาษาจีนแล้วก็ แปลเป็นภาษาอาหรับแล้วก็แปลภาษาไทยอีกทีก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ประเด็นสำคัญอาจารย์ครับผมจะถามนำก่อนเลยนะครับว่าแล้วอาจารย์มองว่าถ้าสมมุติว่ามหาอำนาจนี่นะครับถ้ามหาอำนาจเนี่ยสนใจที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในช่วงเปลี่ยนผ่านของการเมืองไทยเนี่ยอาจารย์คิดว่าประเด็นที่ไม่ว่าจะเป็นทางอเมริกาทางจีนหรือออสเตรเลียหรือแคนาดาหรือทางยุโรปนะครับหรือแม้กระทั่งอินเดียที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างที่เขาสนใจที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองไทยในยุคนี้ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ด้วยเหตุผลเหล่านี้เนี่ยอาจารย์พอจะมองเห็นไหมครับว่าณขณะนี้เนี่ยประเทศเหล่านี้เนี่ยได้ทำอะไรไปบ้างเพื่อที่จะเข้ามามีส่วนในการที่จะทำให้การเมืองไทยเป็นไปในมิติที่นโยบายต่างประเทศของตัวเองนั้นอยากจะให้เป็นอาจารย์พอจะตอบไหมครับขออนุญาตThai language นะครับขอพูดเป็นภาษาไทยนะครับได้ครับคือสิ่งที่ประเทศไทยต้องการตอนนี้เนี่ยคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็การช่วยเหลือเรื่องของอะไรนะครับแพนดมิกนะครับเรื่องโควิด -19 นะครับแต่ประเด็นก็คือรัฐบาลไทยเนี่ยมักจะคิดมองแบบไม่รู้จะบาลานซ์ยังไงกับสหรัฐอเมริกาหรือว่าแม้กระทั่งจีนหรือว่าอินเดียหรือว่ายุโรปนะครับแต่พ่วงความสัมพันธ์เนี่ยนะครับสิ่งที่ประเทศไทยต้องการก็คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะฮะการรักษาสมดุลก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็มีปัญหาที่คิดว่าเราอาจจะมองข้ามละเลยประเทศที่เราเป็นเพื่อนกันมานะครับเหมือนอย่างอินเดียนะครับในมิติหลายมิติเลยหรือว่าแม้กระทั่งว่ากับประเทศจีนซึ่งเราก็ให้ความสำคัญแต่มันหลายแง่หลายมุมหลายมิติตรงไหนครับถ้าหากว่าดูเรื่องของความใกล้ชิดแน่นอนที่สุดเนี่ยเราจะต้องสร้างความสัมพันธ์กับจีนอย่างมากแต่เราก็ไม่ทิ้งสหรัฐอเมริกาอันเนื่องมาจากว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องการที่จะเข้ามาไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับมันก็มีส่วนของเรื่องของฟิลิปปินส์บ้างเรื่องทางในทะเลจีนใต้ใช่ไหมครับที่เข้ามาเพื่อที่จะบาลานซ์กับประเทศจีนแล้วสนามที่มันเป็นจุดยุทธศาสตร์เนี่ยก็คือบ้านเราถึงนี้ถามว่าประเทศไทยเองไม่ต้องการที่จะให้มาแทรกแซงเรื่องของการเมืองภายในอยู่แล้วแต่ว่าพยายามที่จะให้เห็นถึงว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราให้ความสำคัญกับทั้งสหรัฐนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็จะมองดูในประเด็นของประชาธิปไตยเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของการความคุ้มครองเรื่องของเศรษฐกิจแล้วประเทศจีนเองเนี่ยเราให้ความสำคัญกับประเทศจีนแต่จีนก็เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ที่จะเข้ามาช่วยประเทศ
ประเทศเราในเรื่องของการอะไรนะการให้ความช่วยเหลือเรื่องของวัคซีนเห็นไหมฮะซึ่งก็มีส่วนที่จะตอบสนองความรัฐบาลเราเองก็ยินดีตรงนั้นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคือไม่แทรกแซงในเรื่องการเมืองดีกว่ายกเว้นในเรื่องของที่จะมาฟื้นฟูเศรษฐกิจกันนะครับเนี่ยครับอาจารย์ครับเมื่อในช่วงที่มีการประท้วงค่อนข้างจะถี่มากนะครับก่อนหน้านี้สัก 4-5 เดือนนี่นะครับก็มีการก็มีข่าวออกมาแล้วก็มีการชี้แจงในบางส่วนของฝ่ายสถานทูตอเมริกาเองหรือว่าหน่วยงานของอเมริกันเองเนี่ยว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะไปสนับสนุนส่งเสริมนักศึกษานะครับแล้วว่าคนที่เห็นต่างกับรัฐบาลที่ณขณะนั้นกำลังประท้วงอยู่นะครับอาจารย์มองตรงนี้ยังไงครับว่าโอเคละรัฐบาลหน่วยงานของอเมริกาเนี่ยก็คงไม่เข้ามาแทรกแซงในส่วนของรัฐบาลแต่ว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ยนะครับได้รับแนวทางหรือได้รับวิธีการผมมองอย่างนี้ครับว่าครับถ้า G2G เนี่ยหมายถึง government เนี่ย government to government หรือว่าในส่วนของรัฐบาลเองเนี่ยเขาจะปฏิเสธเขาจะมองแค่คือรักษาความเป็น relationship เอาไว้รักษาน้ำใจแต่ว่าในส่วนของการปลุกกระแสหรือว่าเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยผมว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้นะมันก็มีแต่ว่าไม่เป็นข่าวอันเนื่องมาจากว่าเราเองเนี่ยได้รับอิทธิพลทางความคิดในเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งมันมาจากต่างประเทศไอ้นั้นตั้งแต่ออริจินอลแต่ว่าณวันนี้ในการสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยต้องการที่จะสร้างประชาธิปไตยแบบให้อิทธิพลหรือว่าแนวความคิดให้กับเยาวชนตรงนี้นะครับก็คิดว่ามันก็เป็นไปได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการสภาพความสัมพันธ์ที่ประเทศไทยมีต่อสหรัฐอเมริกาหรือว่าสหรัฐอเมริกามีต่อไทยก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาแบบดูถูกประเทศไทยมากตรงที่ว่าไม่เป็นประชาธิปไตยถูกไหมครับเราเคยมีข่าวแล้วก็ผมก็ตรวจสอบงานวิจัยมานะครับก็คิดว่าประยุทธ์จันทร์โอชาในยุคสมัยแรก2557ตอนปฏิวัติใหม่ๆรัฐบาลของโลกทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่พอใจในสิ่งเหล่านี้แต่ว่าพอหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มที่จะปรับตัวเข้าหากันแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็จนกระทั่งว่ามีการเลือกตั้งเมื่อปี62ใช่ไหมครับมีนา62ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการประท้วงโดยเยาวชนเหมือนอย่างที่ผมบอกประท้วงชู3 นิ้วอะไรต่างๆซึ่งกระแสกับประชาธิปไตยตรงนี้ก็มีแนวคิดมาจากนอกประเทศการต่างประเทศนะครับซึ่งอาจจะไม่เปิดเผยระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลแต่เขาก็คงมีกระแสซึ่งคิดว่ามีตัวแสดงว่ามีแอคเตอร์ที่จะทำให้เกิดประเด็นให้กับเยาวชนได้ฮึกเหิมนะครับในสิ่งเหล่านี้ถามว่าดีไหมในประเด็นตรงนี้มันก็เป็นกระบวนการของความเป็นประชาธิปไตยนะครับถ้ามองกับจีนอีกจีนก็ไม่ได้เรื่องมากในประเด็นตรงนี้ถูกไหมครับเพราะว่าจีนไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแต่จะเน้นเรื่องการให้ความช่วยเหลือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเยียวยาเรื่องของประเด็นวัคซีนเรื่องของการทูตวัคซีนที่ผมบอกนะครับแล้วก็มันมีประเด็นในการแข่งขันกันทางสงครามทางการค้าอยู่แล้วระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งประเทศไทยก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ตรงนี้ว่าจะอยู่ยังไงให้เกิดความเป็นสมดุลนะครับก็ประมาณนี้ครับอาจารย์สุกรีครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมis there any question from the participants online and offline? And now we do have some participants in the meeting room of Fatoni University, and then there are more than 10 participants outside. So if you have any question, please raise your hand and just ask question to Ajahn Samad, or even we can share to the second or third speakers.
ไม่ทราบว่าในห้องประชุมมีท่านใดที่จะถามคำถามบ้างไหมครับเชิญครับแต่สามารถยังอยู่ในสายกับเรานะครับสักพักใหญ่ๆก่อนที่ท่านวิทยากรท่านที่สองกำลังจะเข้ามาในการประชุมของเรานะครับต้องขอประทานโทษเนื่องจากว่าทางวิทยากรจากประเทศมาเลเซียนะครับท่านไม่สบายแล้วก็ณขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะเข้าในรายการได้นะครับแล้วก็มีข้อขัดข้องในการเข้าร่วมซูมณขณะนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากท่านอาจารย์สามารถนี่นะครับก็จะเป็นท่านวิทยากรอีกท่านหนึ่งที่จะมาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับจากมหาลัยแห่งชาติมหาลัยอินโดนีเซียนะครับที่จะเข้ามาร่วมนะครับณขณะนี้เรามีเวลาอยู่สักนิดนึงนะครับในการที่จะแลกเปลี่ยนคำถาม Since our speaker Dr. Prakim Beng from Malaysia is not he fall sick and then not really feeling well and then he cannot even get into our program for the time being. But anyway, I will move to the third speaker after Ajahn Samad. This is Associate Professor Dr. Heru Susityo from Indonesia University. He used to study in Thailand and he was a graduate of Mahidol University. But anyway, for those who have questions, for those who want to ask something, you can ask ส่วนอะไรขอไปถามเป็นภาษาไทยก็ได้ Yes. Dr. Dwazid, do you have any questions? Anyone else? Or Ajahn Samad want to add more things? Because I do have questions. In fact, Ajahn Samad, maybe การต่อสู้ในประชาธิปไตยนะครับในกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยมันสามารถที่จะบอกได้ถึงเลเวลแล้วก็สกีมของมันเนี่ยมันไม่ใช่รูปแบบเดียวนะครับเอาตั้งแต่เดินทางออกจากบ้านไปลงคะแนนจนกระทั่งเป็นรัฐมนตรีจนกระทั่งเป็นนายกเนี่ยถือว่าการมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตยเป็นเลเวลของ participant นะครับครับแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยอาจารย์เองก็คงเคยสอนนักศึกษาว่าการประท้วงก็เป็นมิติหนึ่งของการมีส่วนร่วมในประชาธิปไตยนะครับแล้วพอเป็นอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บนี่นะครับทำไมฝ่ายรัฐบาลถึงแม้ว่าบางครั้งก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติหรือรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารรัฐบาลที่มารัฐบาลทหารก็ตามเนี่ยก็ไม่ค่อยจะให้โอกาสในการที่จะมีการประท้วงหรือไม่ค่อยจะพอใจกับการประท้วงมันจะเป็นของนักศึกษาหรือเป็นประชาชนคนทั่วไปนะครับทั้งที่สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถที่ทำให้เกิดการ counter balance ในประเทศโดยที่ไม่ต้องอาศัยต่างประเทศเข้ามาควบคุมการมองยังไงครับคือไอเดียผมบอกสองประการด้วยกันนะอาจารย์สุกรีมันน่าสนใจว่าที่รัฐบาลไม่พอใจเพราะว่าคือรัฐบาลนี้คือมาจากการเลือกตั้งก็จริงแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นอดีตนายทหารแล้วทหารก็มีวิธีการที่แบบแนวออกแอคชั่นบู๊หน่อยนะครับอันนี้คือประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือว่าถ้าเกิดให้มีการประท้วงแล้วก็ประท้วงอยู่ยาวนานจนกระทั่งเกิดความเสียหายเนี่ยรัฐบาลก็ไม่โอเคเพราะว่าเป็นดิสเครดิตรัฐบาลแล้วก็จะมีข้ออ้างหรือว่าจะบอกว่าเหตุผลก็แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ควรที่จะออกมาประท้วงอย่างมีความถี่มากเพราะว่าเรื่องของโรคระบาดเรื่องของเศรษฐกิจนั่นก็มันเป็นประเด็นอยู่ว่าถ้ามีโลจิกแบบนี้มันก็จะมองว่าเราก็ให้โอกาสให้สิทธิในการประท้วงเพราะว่าเป็นอะไรส่วนหนึ่งที่จะมีสิทธิเสรีภาพนะครับแต่ว่าถ้ามากเกินไปแล้วเนี่ยเราก็มีมาตรการเพราะว่าตอนนี้ประท้วงกันมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเกิดโรคระบาดอันนั่นคือเหตุผลที่ผมบอกแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าคือถ้าเป็นรัฐบาลที่เป็นไม่ใช่ทหารเนี่ยก็น่าจะให้โอกาสเขาก็ให้โอกาสแล้วนะครับแต่ว่ารัฐบาลนี้ก็จะอ้างไม่มีเหตุผลข้อที่หนึ่งก็อ้างเหตุผลข้อที่สองใช่ไหมเหตุผลข้อที่สองก็คือเรื่องโควิด-19ไม่ต้องมาชุมนุมแต่เหตุผลแรกก็คือที่ผมบอกว่าเพราะรัฐบาลนี้เนี่ยเป็นอดีตนายทหารเข้ามาก็เลยทำให้เกิดไม่เป็นรัฐบาลพลเรือนพูดง่ายๆนะครับคือเขาเลือกตั้งก็จริงแต่ว่า
ควบคุมโดยอดีตทหารนะมันก็คือกันนะครับก็ไอ้นี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับแต่ว่าอิงในเชิงวิชาการเพราะว่าไปอ่านมาแล้วก็ไปเจอที่มีการศึกษาไว้นะครับว่ามันเหตุผลเป็นอย่างนี้นะครับอาจารย์ครับครับงั้นผมขอเป็นประเด็นสุดท้ายนะครับที่จะถามอาจารย์แต่ว่าอยากถามก่อนนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับแล้วก็ participants who are now online and offline if anyone want to ask something please welcome I'm now anyway asking another maybe last question to Ajahn Samad now I'm waiting for the second speaker to come in and inshallah he will continue after listening from Ajahn Samad from this is the viewpoints of local scholars on Thai politics, where Ajahn Samad is trying to show that the Thai, especially the government, is trying to balance, between roughly we can say that between the U.S. and also China. For China, most of the relation with Thailand on economic development and on as he mentioned just now, vaccine diplomacy, but the U.S. is also always emphasize on democracy, human rights, and all those kind of things. So it is normal that there are efforts from both countries to come into Thailand. But anyway, my last question ไม่มีอาจารย์นะครับก็คือแล้วบริบทของครั้งนี้มันจะต่างจากครั้งก่อนๆของการปฏิวัติของการประท้วงกันนะครับอาจารย์คือเมื่อก่อนเราจะเห็นถึงการประท้วงที่มันประท้วงจากข้างในประทุจากข้างในแต่ว่าตอนที่มีการประท้วงค่อนข้างคึกคักกันนะครับเราเห็นว่านะครับไกด์นะครับไกด์หรือว่าคนที่สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยซะทีเดียวนะครับบางทีก็มีนักวิชาการนักวิชาการไทยนะครับที่ไม่สามารถที่จะอยู่ในเมืองไทยด้วยข้อหาอะไรก็แล้วแต่นะครับไปอยู่ต่างประเทศอยู่ญี่ปุ่นก็มีอยู่นะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านเจียมก็อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็อาจารย์อีกท่านก็อยู่ต่างประเทศนะครับซึ่งมีอิทธิพลมากนะครับอิทธิพลมากต่อแล้วก็ทั้งสองท่านก็คงเป็นที่ทราบกันว่าท่านก็ฝักใฝ่ไปทางตะวันตกนะครับโดยเฉพาะยิ่งทางอเมริกาพวกนี้ครับสิ่งเหล่านี้นะครับเราดูบริบทเหล่านี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุคใดบ้างที่เรามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ democratization นี่นะครับหรือทิศทางเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วมันจะไปต่อยังไงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยถึงแม้ว่าศาลไทยจะมีคำสั่งไงก็แล้วแต่นี่นะครับแต่ว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ได้อยู่เมืองไทยแต่มีอิทธิพลโดยเฉพาะยิ่งในยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถที่จะเข้ามาถึงนะครับหนึ่งประโยคจะทำให้เด็กนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาอีกได้เป็นวันๆนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับอาจารย์มองประเด็นนี้อีกนิดนึงครับว่าในส่วนของนักวิชาการทางด้าน IR เนี่ยอาจารย์มองถึงมิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมองถึงกระบวนการประชาธิปไตยที่มันไม่ใช่เพียงแค่ปัจจัยภายในเท่านั้นที่มันทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้นะครับอาจารย์ครับเชิญครับครับด้วยเวลาจำกัดนะครับผมขอคุยในประเด็นที่มองว่าคือเบื่ออย่างตัวแปรสำคัญที่ดึงดูดได้นักศึกษาได้เคลื่อนไหวได้เนี่ยก็คือมีผู้มีอิทธิพลหรือว่าคนที่เป็นกองเชียร์นะครับเป็นนักวิชาการหรือว่าอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นจริงแล้วก็มันเกิดขึ้นมาถ้าเราดูจากไทม์ไลน์ของการเมืองไทยนะครับย้อนกลับไปเนี่ยมันก็มีนะครับมันก็มีแต่ผมไม่แน่ใจว่าปีพศอะไรนะครับแต่ว่าถ้ามองในเชิงมิติการต่างประเทศเนี่ยด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วเนี่ยผมคิดว่าส่วนตรงนี้เนี่ยประเทศไทยที่ผมบอกว่าให้ต้องอย่าให้หลุดต้องอย่าให้หลุดในประเด็นที่บอกว่าเราจะทำยังไงให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลนะครับคือ people to people เนี่ยเราก็ไม่แน่มีตัวแปรที่เป็นตัวแทรกซ้อนเข้ามาใช่ไหมครับมันก็เรื่องของการปลุกกระแสเรื่องของการเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเพราะว่ามันเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับเราไม่ได้รัฐบาลแบบ
สมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วเราไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์เราคือประชาธิปไตยระบบประชาธิปไตยเนี่ยก็ต้องมีสิทธิมีเสรีภาพในเรื่องของการชุมนุมในเรื่องของการประท้วงแต่อยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วเรากันห้ามกันไม่ได้นะครับคือห้ามได้ถ้าถึงขั้นขนาดที่เกินขอบเขตของกฎหมายแต่ในมิติของการระหว่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องให้ความสำคัญกับประเทศที่ณวันนี้เหมือนอย่างประเทศพม่าเนี่ยเราจะเชียร์พม่ามีการประท้วงไหมเราจะเชียร์ให้รัฐบาลที่อยู่ที่มาจากการรัฐประหารเนี่ยจะเชียร์ให้มีการกวาดล้างผู้คนไหมมันทำไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือประเทศไทยเราเนี่ยมันก็อยู่กันยากนะครับก็อยู่ที่ว่าณวันนี้มันเกิดตัวแปรเรื่องของเชื้อระบาดกันเรื่องโควิด -19 ว่าเรื่องปัญหาเศรษฐกิจแล้วณวันนี้เนี่ยคนก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากกว่าแต่ก่อนเหมือนอย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะครับไอ้นี้สั้นๆนะครับคือสรุปก็คือว่าเราต้องการความมั่นใจหรือว่าความมั่นคงที่เป็นตัวตนของเราอะนะครับแล้วก็รัฐบาลก็จะต้องฉลาดพอที่จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศต่างๆให้ได้อย่าไปทะเลาะหรือว่าอย่าไปให้เกิดความบาดหมางนะครับแล้วก็ยิ่งยุคโควิดแล้วด้วยเนี่ยเราจะอยู่ให้รอดได้อย่างไงนะครับก็ต้องคิดว่าไอเดียผมนะครับไอเดียผมประมาณนี้ครับขอบคุณครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับก็หวังว่าสิ่งที่อาจารย์ได้ พูดมาก็จะเป็นข้อมูลความรู้สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เข้าใจนะครับว่าอาจารย์ไม่ได้พูดในรายละเอียดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นฉากๆเพราะว่าข้อมูลเหล่านั้นเราสามารถที่จะหาได้จากข้อมูลข่าวสารในโซเชียลมีเดียหรือแม้กระทั่งบางครั้งนี่นะครับข้อมูลที่ถูกเขียนขึ้นมาโดยเฉพาะยิ่งในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีรายละเอียดมากกว่าที่เราคุยกันในห้องนี้ด้วยซ้ำไปนะครับในการประชุมด้วยซ้ำไปนั้นในห้องประชุมนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของหลักการนะครับผมจะขออนุญาต ขอบคุณอาจารย์อีกท่านหนึ่งอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรสำหรับการสัมมนาของเราเรื่องการเมืองไทยในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับครับด้วยความยินดีครับครับผมครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวยังไงผมก็อาจจะฟังแล้วก็ปิดกล้องอะไรก่อนนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวอาจารย์ท่านอื่นต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh ครับขอบคุณครับ so thank you very much Associate Professor Dr. Samad Thongphra for his thought I just now mentioned in Thai that Ajahn Samad is maybe trying not to go into details of what happened daily, weekly or monthly in or demonstrations and all kind of efforts that has been done by people who disagree or who look at things differently from the government. And he today, I think, wanted to show what are the principles that should happen. And then one thing that he emphasized, I'd like to summarize here is that Thailand is, we have to think that Thailand, especially the government, is trying not to, to be in one part and living another part of the foreign relation. But anyway, China is coming and working with the government on trade and, vaccination and all those kind of things, while the U.S. is coming up with a lot of international program with Thailand, including, all those kind of human rights, democratization schemes and whatever. So in this case, we would like to thank you, Ajahn Samad, again. Since I told you that Dr. Fa Kim Beng, finally he cannot join us because he's not feeling well. And then he cannot, after taking Sahur, he's not feeling well and it cannot join us anyway. But
I will continue with the second speaker, Pak Heru, Assistant Professor Dr. Heru from University of Indonesia. But anyway, he's also coming. He's trying to get into Zoom soon, inshallah. So I open the floor now for participants. เนื่องจากว่าท่านวิทยากรท่านที่สองนะครับไม่สามารถที่จะเข้ามาร่วมได้อย่างที่ท่านผมเรียนไปแล้วนะครับว่าท่านไม่สบายเมื่อคืนค่อนข้างมากเพราะว่ากำลังเร่งงานที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแปซิฟิกนะครับในช่วงนี้ท่านดร.ฟาคิมเบงนะครับเป็นคนที่น่าสนใจมากๆนะครับเป็นคนที่ณขณะนี้ร่วมทำงานกับท่านอันวาอิบราฮิมนะครับแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศมากมายในการที่จะตั้งองค์กรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอินโดแปซิฟิกนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับท่านคอนเฟิร์มกับผมเมื่อคืนแต่ท่านก็บอกว่าตอนนี้ร่างกายค่อนข้างจะอ่อนเปลี้ยมากนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่ท่านก็ฝากสลามพวกเราทุกคนทีนี้ในส่วนของเนื่องจากว่าเป็นวิทยากรจากต่างประเทศแล้วก็ต่างพื้นที่นะครับไม่ได้เข้ามาในห้องซูมไม่ได้เข้าห้องประชุมนะครับดังนั้นก็เลยทำให้แต่ละท่านเนี่ยกำหนดเวลาที่จะเข้ามาร่วมอยู่แล้วนะครับดังนั้นเมื่อท่านที่สองได้ถอนตัวไปในการที่จะเป็นผู้นำเสนอนี่นะครับผมก็จะขอเวลาช่วงนี้นะครับก่อนที่ท่านฮิรุนะครับดร.ฮิรุจะเข้ามาเนี่ยขอเปิดฟลอร์ในการพูดคุยนะครับในห้องประชุมณขณะนี้เราก็มีดร.อับดุลอาซิซนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตของเรานะครับผมก็คิดว่าดร.อับดุลอาซิซก็เป็นท่านหนึ่งที่เป็นนักวิชาการทางรัฐศาสตร์ที่น่าสนใจก็คือท่านก็จบจากโลกอาหรับมานะครับท่านมีมิติหรือมีมุมมองทางรัฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาหรือหลักการของอิสลามนะครับแล้วก็เนื่องจากว่านักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการสัมมนาของเราในวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับก็ผมขอเชิญท่านดูอาซินะครับเพื่อที่จะให้สิ่งสะท้อนที่ท่านฟังจากอาจารย์สามารถหรือท่านเห็นการเมืองไทยเป็นไปอย่างไรหรือท่านอาจจะมองในมุมมองของโลกตะวันออกกลางโลกอาหรับมองประเทศไทยยังไงในเรื่องของการเมืองไทยณขณะนี้เชิญครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ขอชุกรอัลลอฮ์ตะอาลานะครับที่วันนี้มีการนำเสนอระดับนานาชาตินะครับก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับที่เราอยู่ในช่วงโควิดนะครับก็ความจริงแล้วโซเชียลนะครับที่เรามาเห็นในวันนี้ก็ถือสำคัญนะครับที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์นะครับระหว่างpeople ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ในตรงไหนของประเทศนะครับจากเราได้ยินนะครับที่ท่าน professor ดร.สามารถนะครับมาอธิบายก็จะเกี่ยวกับความเห็นต่างนะครับที่ผมว่าความจริงแล้วคนที่เห็นต่างนะครับก็ถือว่าไม่ใช่เป็นคนผิดนะครับคนผิดซึ่งในมุมมองของคนเห็นต่างก็อาจจะมีสิ่งดีๆนะครับสิ่งดีๆไม่ใช่ว่าผู้ที่เห็นต่างผิดทั้งหมดนะครับเทียบนะครับถ้ามาเทียบจริงๆแล้วความเห็นต่างถ้าเขาได้อยู่ในฝั่งรัฐบาลเขาก็จะเป็นรัฐบาลนะครับแล้วก็อีกฝั่งนึงก็กลายเป็นผู้เห็นต่างทันทีนะครับอันนี้คือเป็นมิติแล้วก็ทั้งสองฝั่งนะครับระหว่างผู้เห็นต่างกับรัฐนะครับสามารถที่จะมาผนวกกันได้อันนี้ผมมองในมุมมองที่จะมาผนวกและก็มานำสู่การพัฒนานะครับและก็นำประเทศสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับซึ่งเป็นไม่ได้นะครับถ้าเรามองในมิติของอิสลามเองที่จะบอกว่ารัฐบาล perfect ทั้งหมดนะครับ
complete anything ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ impossible นะครับ we can แต่เราสามารถที่จะเอาหลายๆคนมาเขาเรียกว่ามาบูรณาการ integrated เพื่อจะเกิดความสมบูรณ์นะครับถ้าผู้เห็นต่างมีข้อดี10อย่างนะครับกับรัฐที่อาจจะมีผู้เห็นต่างมองเป็นการด้อยของรัฐที่สามารถที่จะผนวกแล้วก็มาบวกแล้วก็จะเกิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาอันนี้ผมมองนะครับครับอาจารย์สุกฤตขอบคุณมากครับอาจารย์มองว่ามันต้องมีคนกลางใช่ไหมครับระหว่างรัฐกับคนที่เห็นต่างจากรัฐณขณะนี้คือถ้าสมมุติว่ารัฐเนี่ยสามารถเป็นคนกลางได้ถ้าพ่อเป็นคนกลางได้ลูกทะเลาะกัน2 คนแต่ในขณะนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของรัฐบาลกับฝ่ายที่เห็นต่างรัฐบาลมันกลายเป็นสองภาคีซึ่งตรงนี้แหละครับที่หัวข้อการสัมมนาของเราตอนนี้เนี่ยกำลังดูว่าแล้วบทบาทในการที่จะทำให้เกิดการไกล่เกลี่ยที่จำบอกว่ามันต้องหาวิธีการที่ทั้ง2 ฝ่ายเดินเข้าหากันแล้วก็เดินไปข้างหน้าได้ประเทศก็เดินไปข้างหน้าได้ที่ตรงนี้แหละครับที่ผมเรียนก็คืองานสัมมนาของเราสนใจในมิติของบทบาทต่างประเทศนะครับคือบทบาทจากข้างในแล้วก็บทบาทจากต่างประเทศที่จะทำให้เกิดการพาประเทศไปทางไหนทางใดทางหนึ่งนะครับสมมุติว่าฝ่ายที่ชนะเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ไปยึดโยงกับแนวคิดของหรือว่าผลประโยชน์ของประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือการสูญเสียของคนทั้งประเทศนะครับดังนั้นมันจึงเป็นอิชชูที่เราคิดว่ามันคงไม่เป็นเรื่องของความลับหรือมันเป็นสิ่งที่คนไทยไม่ควรจะรู้แต่ในขณะเดียวกันเราควรจะรู้ด้วยซ้ำไปว่าความตั้งใจของสหรัฐอเมริกาในการเข้ามามีบทบาทในครั้งนี้เนี่ยมันคืออะไรหรือนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเป็นประเทศจีนหรืออินเดียอย่างที่อาจารย์สามารถพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วความตั้งใจของประเทศเหล่านี้คืออะไรนะครับในสิ่งที่เรามองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราใช้สนามบอลบ้านเราแข่งใครจะชนะใครจะแพ้ก็แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนก็คือหญ้าบ้านเราตายแน่นอนนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่มันเป็นไปในเวทีการเมืองโลกซึ่งเราก็เห็นหลายประเทศนะครับเป็นอย่างนี้ในขณะนี้เราก็ต้องเสียใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศพม่าซึ่งเราก็คิดว่าบ้านเราก็คงจะไม่ไปถึงขนาดนั้นนะครับที่พม่านี่ที่เราเสียใจมากๆก็คือมันไปถึงความเป็นชาติพันธุ์ต่างๆนะครับเริ่มมีปัญหาระหว่างชาติพันธุ์ด้วยซ้ำไปแต่เมืองไทยยังคงเห็นนะครับเป็น2 ก้อนใหญ่ๆอยู่นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้เรายินดีต้อนรับปะฮิโร่นะครับอดีตศิษย์เก่ามหาลัยมหิดลนะครับwelcome Associate Professor Dr. Hiru Susityo นะครับจริงๆแล้ว his name is very very Thai นะครับ Susityo is from the word ซื่อสัตย์ Susityo is a Bali Sanskrit word but I don't know Hiru but anyway Susityo is a Bali Sanskrit word means ซื่อสัตย์นะครับ that's why he finally becomes a professor of law and เป็นนักวิชาการด้านนิติศาสตร์ด้านกฎหมายนะครับตอนนี้ขอต้อนรับปะฮิรุนะครับซึ่งจะเป็นวิทยากรท่านที่2ของเราปะฮิรุ do you hear us yes Assalamualaikum okay Waalaikumsalam warahmatullah we have done with the first speaker Pak Hiru yeah and now Pak Samad has given his thought on Thai politics in transition internal and external Impetus already. Now we are moving to the second speaker from Indonesia, Pak Hiru. Let me introduce Pak Hiru a little bit for the participants. Pak Hiru Susityo, currently Associate Professor at Faculty of Law in Universitas Indonesia, Department of Law, Society and Development. At the same time, he's also Manager of Research and Publication at Faculty of Law, Universitas Indonesia. He's also Editor-in-Chief of Jurnal Hukum dan Pembangunan FHUI, Law and Development. Chairman of Center for Islam and Islamic Law Studies, Faculty of Law in Universitas Indonesia, and member of Jakarta Province Board of Research. And a lot of more things. And then he got his PhD
at Mahidol University, and his specialization is human rights and peace studies. So that's why when we are talking about what's happened in Thailand, we think that Pak Hero is the one that suit our topic because he has studied peace studies and he also learned about human rights. And we mentioned Ajahn Samad discussed just now that the balance of power between two superpowers now, China and the U.S. And then the U.S. is working more on democratization, human rights issues in Thailand, while China is working more on trade and vaccine diplomacy, all those kind of things. Now we are trying to listen to Pak Hero. Your time is 30 minutes, but if there are requests from the floor to discuss a little bit further, please spare your time for that. But anyway, Pak Hero, we invite you to speak in English or Thai, or you can even insert Indonesian language to make it international, Pak Hero. Yes, silakan Pak. Okay. ขอบคุณมากครับBismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much for the invitation. สวัสดีครับ I'm sorry I'm not talking in ภาษาไทยไม่พูดภาษาไทยครับไม่พูดไทยนิดหน่อยไม่พูดภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษภาษา Melayu boleh sedikit lah Melayu Kelate boleh sedikit. Could I use the share screen Ajahn Sukri? I have some PowerPoint presentation. Can I have the share screens? Maybe the admin, the host can share the screen. So okay, already I can use it. Can you see my slide? Okay, Pak. Teruskan. Okay, thank you. Terima kasih banyak-banyak. And first of all, thank you so much. ขอบคุณมากครับ for Ajahn Sukri Langputeh and also the colleges from FTU, Fatoni University, the colleges, the Ajahn or the bandits or the students or FTU and the colleges who are actually involving at this seminar. And also thank you so much for Ajahn Sukri for inviting me and for the introduction. Yes, that's what Ajahn Sukri mentioned, that I am currently an associate professor from Faculty of Law, Universitas Indonesia, or Faculty of in Indonesia Language, Fakultas Hukum or Kuliatul Hukum di Lughatul Arabiyah at Faculty of Law. And I graduated from Mahidol Siti Manusia Chon program in 2014 under Professor Sri Papa Picharamistri and also under direction of Ajahn Gautam Arya. And my program is Siti Manusia Chon and also Santi Vidya or Peace Studies. I'm sorry for my bad Thai pronunciation because I had to live in Thai for 6-7 years, but my Thai is still bad. Okay. Please let me share my experience and knowledge. And I'm sorry because I have very actually sudden preparation because just asked me in a very sudden time, but it's fine. At least I can share from my own perspective. So my colleagues, brothers, sisters, and colleagues who join this seminar. From my own perspective, some challenges to Thai politics at the moment is because I like to employ my personal reflection and also experiences when I was in Thailand, because I used to be a visiting researcher at Chulalongkorn University, Mahavidyalaya Chulalongkorn in 2006-2007, and also as a student, PhD student at Mahidol in Salaya campus from 2007 until 2014. And I used to work also for the Embassy of Indonesia as a head of election committee for Indonesian election. And also I used to be a chairman for Indonesian student in Thailand in
2009 to 2010. So actually, I travel quite a lot in Thailand at that time. I travel from the north to the south, from Chiang Rai to Fatoni, from Tanah from even I traveled to Kanchanaburi to Cambodia, and so I met many persons, many scholars, many professors in Thailand, and actually it gave me a lot of opportunities to learn, to study about the politics and the society and the culture of political culture in Thailand. So from my own perspective, there are four challenges to Thai politics. The first one is the democracy and election. And because election, yes, we have some people mention that the election in Thai is not really an election, but yes, Thai have election, but even Thai people, Thai activists thought this as a flawed election, or not really the real election, but at least they have election. Also, the democracy in Thailand, even though Thailand has a democracy monument, I know this because I travel to democracy almost every day from Salaya campus to the embassy in Pechaburi, National Embassy in Satantut, Indonesia. It has democracy monument, but whether it has democracy or not, but I'm not really sure. I'm not really sure because perhaps democracy in Thailand means is in Thai own perspectives may be quite different with the democracy in other countries or in Western countries. So Thai democracy is quite unique and quite different with other countries. And also the military rule. When I was in Thai, first week I came to Thai in 2006. I come right after a week, I think a week or 2 weeks after the military coup to overthrow the Kun Thaksin government in 2006. So I was there since General Sonti regime until 2014, and I have experienced some coup over there and then government changes. Even in 2008 or 9, I forgot. I experienced like 3 or 4 times that government changes from the red party or the red group to the yellow group and other way around, and Democrat Party and from to Thai Party, Thai Party and whatsoever. So there are many changes in Thai politics actually, and also military rule. And we have already know that since 2014, another military coup was actually was done by General Prayut. I don't know whether I can talk like this or not in Thailand, but because I'm Indonesian, I think I can talk everything because I don't know whether for you guys as a Thai scholar whether you can talk about this or not, but I think I have my own liberty to talk about this. Yes, the military rule in Thailand, and also the another challenges is the monarch reform. How to reform the monarch? I believe this is a very taboo issue, or people actually doesn't want to talk about the monarch reform because it's quite taboo in Thailand. When you may not talk about the Buddhism or talk about the kingdom or talk about the monarch because it's quite taboo. But I have also observed that since the civil society in Thailand since actually is more active now and more they have more brave. They brave enough to break up the taboo by criticizing the monarch. It's quite interesting for me because my experience since 2006, I believe that people actually not really brave enough to talk about the monarch. Yes, they are quite critical to the military, quite critical to the other groups, either the red one or the yellow one, but very less of people brave enough to talk or criticize the monarch. So I have seen now that
some changes in Thai civil society. Some people quite brave enough to criticize the monarch. However, Thai still have the anti-sedition and lèse-majesté law, and actually this is quite the problem for democracy, for the transition to democracy. And I think not just in Thailand, in other countries as well, in Southeast Asia, even in my country, Indonesia, Indonesia still has some rules on anti-sedition, but and also the law on information and transaction, electronic transaction, and where the government try to use this to employ this this law to actually to criminalize the protester or the opposition by employing the law on information and transactional electronic transaction, like IT law, because you might not post any words or any comment on any through internet, through social media, which actually criticizing or criticizing some public figures or some people in the government. So it's quite and the government in Indonesia employ this law to also to criminalize the protester or the activist. According to my source, I read some source why Thailand have so many coups. There are two key ones why there are a lot of coups in Thailand since 2000, I think since 1932, and there are two key ones according to my reading about the history of the coup. Research saw if the countries have already experienced coup, they are more vulnerable to having another one. So if a country have a coup and then they will have another one, so coup will lead to another coup, and we experts call this as a coup culture, a culture of coup. That doesn't mean that the Thai culture is prone to the coup. What it does mean is that there has been a normalization of military coup. They are seen as an acceptable way to solve a political crisis, and often it is the public calling for the military to step in. So according to this source, coup culture doesn't mean Thai culture itself is prone to the coup, but it means that there has been a normalization of military coup. People try to normalize, people to quote by quote, try to not really receive, but try to normalize, and by saying this is an acceptable way to solve a political crisis, and often this is the public calling for the military to step in. And for me as a human rights scholar and this activist, of course, and also for my colleagues coming from human rights background, it's actually unacceptable, because we love or we believe in democratic government, we believe in democratic system, we believe democratic and people. So the coup actually is is not really democratic, and is a contrast to democratic. So this is the first one, the first key. The second key why in Thailand have so many coups is the country's form of government. That the coup attempts rarely happen in countries that are fully dictatorial or fully democratic. But those with systems that include a bit of both, like Thailand, are more susceptible, because Thai is not really dictatorial, but not really also democratic. So in between, so it's quite more susceptible, because in some countries, in some democratic countries in the West, in the Europe, or even in the US or Australia, New Zealand, we have observed that coup rarely happen in the fully democratic countries. And also in fully dictatorial countries like in Africa or in Middle Eastern countries, the coup rarely happen. But in between countries, not really democratic, not really dictatorial, the coup actually took place. Perhaps in Indonesia as well, the coup was happened in 1965, and another
reform movement in 1998, which ended the long-serving president of Indonesia, namely President Suharto. He was in presidency for 32 years until finally resigned in 1998. But we didn't call this as a coup, but as reform movement, because he voluntarily resigned as an answer for the reform movement and the force from the civil society, and also because of the economic crisis which hit Indonesia and Southeast Asia in 1997 to 1998. And another challenge is the role of military. That the military has always played a prominent role in Thai life, but General Prayut is just one of many examples of how embedded the junta has become in Thai society. Thailand's military government has acknowledged it wants to weaken political parties and maintain permanent influence over the future elected governments, partly through a new constitution approved by Thai king. But the data compiled by Reuters shows that military is not just trying to influence Thailand's political life, it is leaving an imprint on nearly every institution of Thai society, with brass hats for more entrenched in senior position than under previous military government. So not just trying to influence the Thai political life, but military also try to leave an imprint on nearly every institution of Thai society. And also they try to entwine with the monarch. According to the Reuters, the military now control 143 out of 250 parliamentary seats, so it's quite a majority. Under the previous junta, after the 2006 coup, the military held 67 out of 242 seats. So General Prayut is much more stronger than General Sonti at that time. The cabinet is stacked with soldiers. Out of the 30 cabinet members, 12 have a military background. In 2006, only 4 military officers were among the 37 cabinet members. So actually, the military is also entwined with the powerful monarch. The name of Prayut is derived from the philosophy of the late King Bumibol Adulyadej Rama, King Rama X, Rama IX, who died last October after 7 decades on the throne. And more than half of the 30 members of the Private Council, the body that advises the new king, Maha Vajiralongkorn, himself a former soldier, a military man. It was just under half in the previous council. On even the cinema and television station are increasingly showing pro-military themes, and the school curriculum features military slogans. So it actually looked like Indonesia before 1998. Indonesia was under military government from 1967 to 1998 because the military took over from President Sukarno to President Suharto in 1967, and for 32 years, military is under control of the country until 1998. So most of the ministries are belong to military. Even military got a free 100 seat in the parliament out of 550 seats for free without joining the election. They must not join the election. They got 100 seats free in the Parliament of Indonesia before 1998. Not just in the central parliament, but also in the regional parliament or in the city parliament, in the region parliament or provincial parliament. The military get 25% of seats for free before 1998. But at the moment, they have no power anymore. Now the civilians government rule in Indonesia, no more military. But of course, military still have power, but lesser power rather than civilians. And Professor Paul Chambers, my colleagues from Naresuan University, thought the military coup of 2014 over the armed forces the chance to put in a place a wider footprint, and they are doing so, a wider footprint.
And a younger generation of retired military officers are since the end of 2016 sitting on the private council. So actually, military try to influence Thai politics and not just joining the election and then occupy the post in the ministry, but also sitting on the private council. And also, what about the election in Thailand? As we may have been aware of that this is the voice from the activists. The voice on the activists. This activist mentioned that the election in Thailand is actually the deeply flawed election process because it was designed to ensure a military lock on power, and because after he slid into power and thanks to support from military party parliamentarians and 250 members of the Senate, all of whom were appointed and not elected. So then so General Prayut and then become as the prime minister again. And what make me interesting as well, make me quite interested is the role of the United States as one of the key player in world politics, the key player in the world politics after the Cold War ended. The U.S. instead of condemning the election as forced and the new government as illegitimate, the U.S. government appears to have moved toward rewarded the new Thai government with a State Department designation that is civilian and democratically elected. Since the 2014, the coup U.S. law had barred Washington from providing military assistance to General Prayut and his military junta, but now U.S. government is moving to restore military ties. Orders have already been made for armored vehicles, machine guns, and other military equipment. And this is worse because the unelected Thai Senate will serve until 2024. The current government could hold on to power for 8 more years. And Thai citizens cannot even change our own constitution because doing so requires approval of at least 84 senators. It's quite impossible because all were appointed by General Prayut and remain become as his supporters. So actually, if we have heard the expression that in France, the King Louis, the Louis 14 mentioned that l'État c'est moi, that the countries belong to me. The l'État c'est moi, the country belongs to me. And we may say Thai identity is everything is belong to the president or belong to the prime minister. So all of the president man, like in the President Nixon of the U.S., there's the movie All of President Man, all of the prime minister man at the moment. And since I'm a human rights activist, a Siti Manusia Chon, I might say that human rights abuses have also continued since the election, and even before that, some protests took place in Thai after the coup d'etat, and several activists have been assaulted by gangs linked to the junta. In June last year, a broad daylight attack sent one democracy activist to an intensive care unit. And another problem is the sedition law. The voice from activists that Thailand is, he mentioned, this is not democracy. Non-violence activists like him or her continue to be violently attacked and prosecuted. On September 20, she was returned to Thailand where 5 fellow activists, and she was scheduled to appear before the country's criminal court to hear the verdict in one of the sedition cases against me. We were acquitted this time, but I'm still facing 3 other sedition cases as well as other charges. If convicted on the remaining sedition charges, he or she could be jailed for over 20 years, imprisonment. The junta actually has been under pressure from some Western countries to return to democracy after repeated delays for the election, now scheduled for some time next year, and it's already took place the election, but deeply flawed, or not really, and
good democracy for the election. Another challenges is lèse-majesté law. The other challenge in Thailand is lèse-majesté law. The Thailand's lèse-majesté laws are among the strictest in the world. Criticizing the king can lead to a jail sentence of up to 15 years. So Prayut has said the king requested that it should not be used at the moment. However, such law also limit media reporting within the country that relates to the royal family. So this law still apply, even though not really strong, but it still apply. And what make me amazed too, what make me surprised, based on my experience when I used to live in Thai for 6 to 7 years, 2006 to 2014, around 8 years, that I have observed that there is some change in civil society, and like the Thai activists. They conducted to breach the long-standing taboo. Mostly the student protesters demand dissolution of parliament. This is quite normal, with some calling for reform to the monarch. This is abnormal. This is actually extraordinary. If people calling for reform to the monarch, then this is quite extraordinary for, I think, for Thai politics as well. Because allowing criticism of the monarch, and also they call for the king's power to be curbed. One student wore a t-shirt that said, "Send love to Germany," because the king has been criticized by some for spending most of his time in Germany, even during pandemic COVID-19. Others in the crowds carried a placard that reiterated previous demands for monarch reform. This is interesting for me because there is change in Thai civil society. Another thing is the protesters also chanted, "Down with dictatorship, long life democracy, and stop harassing the people." They have called for the use of the military-backed government. They have also demanded an end to the intimidation of activists and reform to the constitution, which was written under military rule. And a statement released by Free People, a coalition of mostly student-led groups which organized Sunday's protests, said it aspired to see democratic reform of government with the monarch fully under the constitution. This is actually quite interesting. The democratic reform of government with the monarch truly under the constitution. So the monarch people still believe that the monarch is important, but even the government and the monarch must be under the constitution, the real constitution, not the military constitution. And other things, my colleagues, my friends, brother, sister, students, professor in FPU and in Thailand, another important things to think about is the role of ASEAN, because ASEAN, Thailand is very important for ASEAN because ASEAN was born in Bangkok, actually, or in Thai in August 1967 by Bangkok Declaration. ASEAN was born in Bangkok, and so ASEAN is very important for Thailand, and Thailand is very important for ASEAN as well. And Thailand is among the founder. The 5 founders of ASEAN is Thailand and Philippines, Malaysia, Indonesia, and Singapore. The original founder of ASEAN, actually. So, however, ASEAN still apply the principle of non-intervention policy. So they didn't want to intervene their own members, the member state of ASEAN, because the non-intervention policy, not to influence, not to intervene, not to interfere other countries' business. They treat this as the internal matters, not international matters. So they didn't want to interfere, because if they would like to interfere, then they will have the same problem. One day they will be attacked, they will be interfered by other countries in ASEAN. So ASEAN still apply the policy of non-intervention policy. And maybe not just for Thailand, even for Myanmar. We observed in Myanmar the last 3 months experienced very brutal coup d'etat. The military government topple up the civilian government and apply a very harsh approach in the politics, and even they kill the protester and arrest the protester, kill the protester. Even before that, the government also
try to discriminate, or the state try to discriminate or try to the minority in Myanmar. But even ASEAN play a very minor role, very what you call it, very minor and very unimportant role in solving the political crisis in Myanmar, in other countries in ASEAN as well, in the name of non-intervention policy, principle of non-intervention policy, to respect each other, even though there are some gross human rights violation in the respecting member states. And last but not least, my colleagues, my friends, students, Achan in Thailand and FPU, what about the impact to Indonesia? Indonesia actually is a big brother of Thailand. I can say big brother because Indonesia is the biggest country in ASEAN in number of the people and also the area. At the moment, it has 273 million people, and the area is quite huge. So we have 3 different time zones. And actually, we Indonesia share the same culture, at the past, the same history with Thailand. Actually, the southern Thailand, they share the same culture. People believe that at the past that the kingdom of Sriwijaya are actually occupy currently the state of Indonesia, the Malaysia, Singapore, and southern Thailand. So the kingdom of Sriwijaya, so actually there are some common history between Thailand and Indonesia. However, Indonesia is we may say not really a full, in the theory it's a full democracy, but at the moment it's a flawed democracy as well. Flawed democracy because the score of freedom of democracy, freedom of democracy, freedom are reduced, and every year by year is reducing. But however, the country still adopt the policy of free and active political policy, free and active, as part of Indonesian politics. International politics are free and active. Like Indonesia actually initiated the 1963 before that the non-bloc movement. Even in 1955, Asia Africa Conference was held in Bandung City, and in the name for a non-bloc movement initiated by Sukarno as the president, the first president, non-aligned movement in 1955. Until now, the country still adopt the politic of free and active, but of course it has not really active and not really free, because at the moment the political and economic side try to take side with China instead of to the US. At the past, during the previous government, the country is quite close to the US and the European Union, but at the moment it's very close to the China politically and also economically, very quite close to China. China is a major game changer for Indonesia at the moment. And the role in the ASEAN, actually Indonesia still hosts the ASEAN Secretary. And even at the end of this week, there will be a Bangkok ASEAN meeting in Indonesia, in Jakarta. And there is some requirement from the civil society to also not criticize the Thailand, but criticize the Myanmar leader. I don't know whether he or will come to Jakarta or not, but at the moment it's quite challenging. If he finally comes, that it will create a quite interesting political challenge for the country. So the role in ASEAN is quite important, even though ASEAN is not really strong as a regional association, not like European Union or Inter-American states or of its African Union. ASEAN is very low profile instead of the high profile. And lastly, the government attitude and the people about Thailand is actually just so-so. The government doesn't want to interfere too much in Thai politics, and even the people of Indonesia actually are not really influenced by the Thai politics. They still want to come to Phuket, to Phang, to Chiang Mai, to Bangkok, to Pattaya for tourism, for sightseeing. I believe if there is no pandemic, if there is no COVID-19, people still go to Chiang Mai, to Pattaya, to Phuket from Indonesia.
because even because the airfare are now is much reduced by so traveling from Jakarta to Bangkok is only three and a half hours. Even to Phuket only 2 hours and 50 minutes. So it's the people. Many of the people love to go to Thailand for tourism, and also for the sake of education. When I was in Thailand, there are 2,000 students of Indonesia study in Thailand, but mostly in Bangkok area. But at the moment, many of them study in the south as well, in Hat Yai. In Hat Yai, studying the medical, nursing, medical pharmacy, or something. And not all of them coming from Java, but more coming from Sumatra. I think from Medan, from Aceh, from West Sumatra. They studied medical and related to medical sciences in Hat Yai area, and also still in Bangkok. At the people studying the student. So there are 2,000 students in Thailand, and around 5,000 Indonesian people who currently live in Thailand. Not to mention some Indonesian descendants who are now living in Thailand, but they are not Thai citizens. I observed that I come to some Indonesian community in this, like in Saturn and in Taksin, around the Taksin Bridge, and there are some Kampung Jawa or the Jawa village in Saturn and in other places as well. So actually there are quite a link between in the historical link between Indonesia and Thailand at the past and until now. So actually the government and the people are feel this as a not really as a serious matter in Thai politics, because people and government are pay more serious attention to our local problem. Indonesia now experience also the serious problem in regard to the unemployment, poverty, and also the political problem in which involving corruption and abuse of power. So actually, it's quite similar within Thai, but in different atmosphere. We have some political problem, but in different atmosphere. Nothing with military government, nothing with the coup, but with another challenges are poverty, corruption, and abuse of power made by the oligarch. I like to end my presentation, Achan Sukri and other colleagues and friends. Thank you for the opportunity. I enjoy this discussion, and I love to have opportunity to share my knowledge, my experience, and my thought about Thai transition. Last but not least, I do believe and I hope, because I love Thailand so much, and I love Thai people, I love Thai government and the people, and I love Thai country. I do hope that the Thai will do a very peaceful transition. We'll have a very peaceful transition, peace and the real democracy, not a flawed one, and the real election in the near future. So everyone. And as of the pandemic of COVID-19 will end soon, that we will enjoy the normal brotherhood, the normal friendship as what happened in the past up until the pandemic COVID-19. Again, thank you so much and for the opportunity, and sorry for if I talk too blatantly because I just want to share my knowledge and my thought, and sorry if I did something wrong or not in very organized matters. Thank you, and wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and good morning. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much, Pak Iru. This is very important, very interesting, and very informative talk you have discussed so far. And on behalf of the organizer, Fatoni Nusi, would like to say thank you very much. And we would like you also to come to taste tom yum during pandemic, if possible. And I believe that you know how to cook tom yum. As in I know how to eat tom yum, not to cook. Anyway, and somtam is my favorite. Oh, mashallah. Also, the most favorite one is now Thai tea, is very very favorite in Indonesia. Chayun Numron is very favorite now. Chandomyan. Ah, that's good.
And inshallah, after pandemic, we will be able to have a face-to-face conference or seminars, no more webinar, inshallah. Then we can have more emotional touch, Yes. especially when it comes to issues like very sensitive. But we have already underlined from the first speaker just now that, in fact, the discussion that we are talking now, it is not inclined to any group or whatever, but we want to create more platform for academic discussion, for academic way out. More or less, why we invite you from Indonesia, and there will be also from Myanmar, from Malaysia to come and join our webinar, because we want also to listen to voices from outside, how to move our country. Sometimes, we living inside di bawah tempurung, sometimes kita tidak bisa melihat apa itu yang berlaku di luar gitu. Dan keadaan di Thailand terkadang sebenarnya orang yang bisa membawa jalan keluar kepada kami mungkin orang dari luar juga itu. At the same time, walau bagaimanapun, something from outside may be difficult or maybe dangerous for us as well. So that's why we put the title of this seminar as internal and external impetus that finally could shape Thai political design that finally will be the future of the whole country. So my question to you, Pak, and maybe we now the third speaker are coming into the program already. Ajahn Assistant Professor Dr. Nipon Soheng is with us already in Zoom. But anyway, in order to complete the discussion with Pak Hero, anyway, to be, a little bit deeper, is there any, you've seen, like Ajahn Sama had discussed that the US, China, and also India is trying to came into the scene in Thai politics, because each and everyone is having their own, interests through their foreign relation, foreign envoy, foreign mission. But at the same time, there are rules and rule of the game that we cannot intervene, we cannot interfere, internal or domestic politics in any way. But since you have discussed that the taboo has been abolished so far, and people are talking about royal family vividly, or even during the crowd of a demonstration, whatever. So you have been in Thailand for 6 to 7 years. You haven't seen that, but now these things happen. So you see it. You say that students are being more brave, to came out and say something vividly what they want to say. And do you think any elements that push them to be more brave, or any element from outside that because you have discussed just now a lot of internal issues that finally become impetus for this change. Is there any focus on have you seen an efforts of external power or external impetus that finally to even your country or anyway, please Pak. Yeah, thank you, Ajahn Sukri, for the question. About the impetus from external or from internal in regard to the political change in the Thai, why the civil society actually has a quite different attitude toward the monarch, particularly the young people or the young protester. And I have seen that the younger or the young activists is more brave and to break up the taboo and by criticizing the monarch actually. And actually the impetus is I believe that the role of social media as well, the social media, that people actually learning from other countries' experience, other countries' activities, because in 2006 actually at that time there is no strong social media at the moment. Currently people can learn from Telegram, from WhatsApp, from YouTube, from Facebook, from any other means of social media, and they exchange experiences with other activists. And some people also study abroad. Some people
study abroad. Some people live, even they live abroad. There are some diaspora as well. So they learn from each other. So because also applied in case of Indonesian situation as well, that the young people, they are actually more digital than analog. They keep the interaction with the with the IT is more, maybe every day and every hours, and they learn from every people without any censorship. They have any censorship without any limitation. So they learn from each other. They have another idea about how to see the life, how to see how to respect the kingdom, how to respect the monarch, how to respect even the religion. Is quite different with perhaps my generation. Even in Indonesia, it also took place. The young people thinks differently. The attitude thinks with my generation. Let's say I come from the XYZ generation. I come from X generation, and they are, the millennial have different point of view because of the role of the IT, the role of disruptive innovation. And the first one is from the media. The second one, of course, what you call it is the impetus is also coming from from I think from the economic as well, because one primary drive of the changing of the politics is not just the political power but also the economy. In 1998, the main problem, the main drive which changed the government is not really a political protest but the economy, because the economy at that time is going down because of the Asian economic crisis, and so people become poorer at that time. Even at the moment during pandemic COVID-19, many people become unemployed. They lost the job. And I also know that many people changed the profession. Even Thai airlines didn't fly in many destinations as well. Many airplanes were grounded. Many people lost the job, and it's actually influenced the economy as well. It's similar with in Indonesia. So people are very sensitive about that, and they try to blame the government. They blame the government, blame the politics, because they say this is we can be, maybe we can refer to the US as well. Why Trump lost to Joe Biden? Not because Joe Biden is quite strong, but because of the COVID-19 and also the problem with prosperity. Many people were killed because of COVID-19, and Trump's policy seems to be quite bad in dealing with the COVID-19, and also the problem with unemployment, with the economic insecurity, and everything actually influenced to the why Trump lost to Joe Biden. And I believe also in Thai also took place problem with the prosperity, where the economy will greatly influence the political stability. Thank you, Achan Supri. Okay, thank you very much. It is complete, your presentation and also your insights on the roles which are internal and also external impetus. This is in fact is push and pull of all those kind of situation that finally lead to the current situation. Sometimes we can see that pandemic COVID-19, it also helped us to come to this situation that students cannot go for demonstrate, and police and army, military power cannot extend that much of their exercises, because of people cannot go out to the to the places of demonstration, whatever. So according to us Muslim, we look at that at hikmah. But what will happen after this is more important. Anyway, there will be, inshallah, in the future another conferences talking about a way, the way ahead after pandemic. Well, thank you very much, Pak Hiro. Thank you very much. Terima kasih, Pak. Mudah-mudahan nanti kita ada acara lagi. Insyaallah. Fatoni University dan juga Fakultas Hukum atau Universitas Indonesia
Dan Insyaallah. insyaallah nanti kami selesai COVID nanti kita akan bawa student master S2 Boleh. lain. Jadi tidak lagi datang ke sini, kita bawa student kita anak-anak S2, S3 nanti ke kampus Bapak. Sila. Mungkin bisa dengar langsung lecture dari Bapak Heru di kampusnya. Tafadhal. Bersama kini ada Dr. Abdul Aziz. Kalau beliau sebagai Ketua Prodi S2 Sains Politik ini Pak. Alhamdulillah. Ahlan. Terima kasih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, jazakallah khair. Yeah. Alhamdulillah, we have finished with the second speaker from Indonesia. So we can see, the first speaker from Thailand and now Indonesia. And then we will come back to Thailand again with the third speaker, Assistant Professor Dr. Nipon Soheng or Dr. Musa Soheng. I think he's already in the program, in Zoom already. And then Ajahn Nipon, can you on the mic and then say something? Assalamualaikum, Ajahn Nipon. Dr. Nipon Soheng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yes, this is Assistant Professor Nipon Soheng already you can hear me, right? Yes. I don't. We can hear you, but we don't see you. Yeah. I am trying to change to the video. Okay. While waiting for Ajahn Nipon, let me say something about his profile, his biography. Ajahn Nipon is very interesting personality from central Thailand, from Chachengsao. He came those days to study at the high school in Fatoni and then continued his study in International Islamic University. Then did his master's in international relations in Ramkhamhaeng University. Then went to we saw you already. Yeah. Okay. Yes. And then Ajahn Nipon after that he gained his PhD in political science from International Islamic University, Malaysia. And after coming back from Malaysia, he joined many universities, but finally, he settled down at the Faculty of Political Science at Ramkhamhaeng University. To me, I don't know, Ajahn Nipon may say something after this, but to me, the Faculty of Political Science of Ramkhamhaeng University is the biggest Faculty of Political Science in the country, because you are open university, so you have students not only in attending classes in your campus, but you have students all over the nation, all over the country. So this is very interesting because whatever he want to talk now with us is in fact, his access to students from northern Thailand, southern Thailand, or even in his campus in Ramkhamhaeng. So this is very important. That's why we choose him to be with us. And what more, I would like to say that he's also the editorial board of a Journal of Asia Critique, Journal of Political Science Critique, UMT Polyjournal, and Journal of Social Science and Humanities. This is his academic input into political science or even social sciences and human sciences. But one thing which is very, very interesting for the audience here, for the participants here, Ajahn Nipon or Assistant Professor Nipon is at the same time is Imam. Today, in fact, he wanted to join us from the beginning, but today he has to be in the graveyard in the kubur for the funeral ceremony of his ma'mum, his masjid. So it is very interesting. He is at the same time Deputy Dean for academic assurance of Ramkhamhaeng University, and he's also writing a lot of articles. At the same time, he's also Imam. So I would like to invite Ajahn Dr. Assistant Professor Dr. Nipon Soheng to give his speech on Thai politics in transition, internal and external impetus. Thank you very much. You're welcome. Yeah, thank you very much, Dr. Shukri. I am very glad to be invited for this program, for this exchanging the views on politics
as Dr. Shukri has introduced you, one of my duty right now is bearing on me is the duty of Imam, but actually the disease just I prayed janazah just a few minutes ago. Actually, he is not from my mosque. He is not my ma'mum actually, but he is my close relatives. Okay, but anyway, today I'm not well prepared actually. I want to say like that because Dr. Shuki has told me I think last night. Then I have to prepare of what I can do for you. Then I put my topics like this: Thailand's political engagement towards superpower, the insider views. Why I put this thing like this? Because we have talked to Dr. Shukri last time that I am going to talk about the Thai politics, especially the domestic politics that affect the foreign policy, something like that. So I try to do this job, Thailand's political engagement towards superpowers, the insider views. Before that, we have to know that the Thai politics from the beginning, historically Siam or Thailand is the independent country. Right now it's also still the independent country, but I don't know whether that is the nominal independent or not. But whatever the nominal one is signified that the land of the free man. Thailand is the land of free man. Thailand is nominally a so-called democratic system. We have the constitutional democracy, monarchy with the parliamentary democracy since 1932. After we have changed the monarchic rule to democracy. So since 1932, the people in Thailand, I want to say like this, there are two groups of people. The first group is the one who try to promote the democracy. The second one is the one who try to conserve the rule of the king and the clique of the king, the people around the kings. So what we are trying to see is Thailand after the changing to democracy. So we have to represent democracy itself. So we have to do whatever the democracy requires us to do. So the democracy itself, it signifies the rule by people. But I don't know whether we are doing the best that people can rule the country or can make the rule of the games. In fact, what I'm trying to tell all of you is that in Thailand, the Thai politics is circumscribed by the ruling elites. So Thailand is ruled by elites.
even though in democracy we have the representative from the election mechanism, but you all know that I think more than 7 years past now that the Thai government or that the Thai politics is concentrated by the rule of the military or the rule of those who are in the military power or the powerhouse of the military or whatsoever what you call. So that since that, I mean, we have to represent democracy in a way that we are restricted to show whatever the what you call the ideals of democracy. I don't think that we can have this full democracy as such, like what we want in the West. So since the beginning of the change of the policy, the polity in Thailand, the Democrats, especially led by Predi Phnomyong, I think all of you may know him well. He is the one who is the spearhead who fight for democracy, who fight for people democracy. But unfortunately, he is accused of what you call communist, pro-communist, something like that. And this is the details. We can talk about it in I mean other aspect. But what I want to tell all of you is that the two groups since the beginning of Thai politics, we have the royalists, the one who promote the supremacy of the king, and the other side is the Democrats who pro democracy, who pro people welfare, equality, the right of people, or whatsoever the democratic brands, the democratic ideals wants. Okay, that is since the beginning. So this kind of confrontation in Thailand, I think is it becomes the point from that time until now, up until now, that we have these two group of people. So this is what I want to give you the overview of the Thai politics. One more thing that I may forget to tell you is that the confrontation between these two groups, the royalists and the pro-democrats, both of them, they are just the elites, the ruling elites. So the common people, the mass, most of them, they are just the supporters. They are not they are not playing the main role in Thai politics, but they are just the instrument of the ruling elites. That is for me. I see that the grassroots or the mass in Thailand, the people in Thailand, most of them, they are not well informed
about the Thai politics. They may be informed on their interest, but just very shallow interest. But they don't care. I think these people, especially the mass, they don't care what or whoever rule them. They want to see whoever give them something. So I think this is the maybe the shortcoming of the mass people in Thailand. But I don't blame them all. But I mean most of them, they try to gain something from the elite. Whatever the elite say something or offer their interest, they will follow it. So as you know, this is the overview of the Thai politics. When we come to the Thailand political engagement towards superpower, as I told you, the Thai politics is the struggle between the two groups of people, the royalists and the Democrats, or or those who try to go far for democracy, something like that, what we can say. So they try to gain the power, and you know that power depends on various factors. What I can show you is that most of the power share in Thai politics, most of the power are shared by the ruling power. So power in politics, as Andrew Haywood tried to summarize in three categories. The first one is power as the decision making, who make the last decision making. Second one is the agenda setting, who give the or who show what should be done first, who prioritize the things in the country, the agenda setting. This is the second one in power. And the third one, the thought control. You can see that these three aspects, or these three dimensions of power, both in internal or external politics, they are the same thing. We try to get the chair of decision making. We try to get the chair of agenda setting. We try to get the chair of thought control. So when Thailand want to engage with the superpower, it means that Thailand want to get some share in decision making, especially to save their national interests. And they must try their best to protect their interests by putting some agenda setting, put some policy, put some offering, whatever they can do for the country. And the third one, as I told you already, the thought control. Thailand maybe can give some big ideas for some time, some period of time. For example, during the time of Thaksin Shinawatra, the thought control, it become during his rule, we can see that due to his what we can say is that he
he can make his leadership to be promoted as the ASEAN leaders, the ASEAN dominant leaders. So during that time, you can see that even the name of the style of his management of economy, taxonomics, something like that, it's become, you know, the main idea for development of the country. So his thought can be followed by others. This is the example of Thaksin Shinawatra. Okay, what I can compare, like during the time of Mahathir in case of Malaysia, during the time of Mahathir Mohamad, he can be the leading Muslim leader of Asia or of the Islamic countries, something like that. He can serve the interests of people. He can talk on behalf of the ASEAN, of the Muslim countries, something like that. So it become his thought control for others to follow up. So what I'm trying to say is that all these aspects or all these three dimensions is the task of the elites itself. So the ruling elites, most of them, they are trying to monopolize the instrument, the instrument for making their power, or we can say the other way, that power for the ruling elite is how to monopolize the instrument of production. So they have to prepare the decision-making process for them. Like, for example, right now, the government of Prayut Chan-o-cha, so he has his own mechanism, his own political parties. He has the rule of the game by controlling the constitution. So this is the tool for him for making the decision making. So how if one wants to see how the power in the country, like in Thailand, we have to refer to the rule of the game, the constitution of Thailand. This is the source for decision making for the ruling government. So it followed by agenda setting, everything follow, because the rule of the game, you have designed it. So the agenda setting, you can also design it. So the policy of especially right now, we know that the what you call the policy for recovering the economic falling down is to give or to offer the people, you know, their money, I mean their own taxation, I mean their tax, their own money, and pay back to them. You know, what we can say is the policy of populism. Okay, the populism, once, you know, has been what you call, has been dramatized by the current coalition governments, that it is not good,
It's something, you know, you have to pay everything for people, you don't gain anything, something like that. But right now they are doing the same. So what I am saying is that the politics in Thailand is the game for the politicians, the military clique, and those people who are, especially right now, we can say that most of them, they are royalists. Most of them, they are royalists, because as you can see that the other side, those who are promoting democracy, they are calling for these people are the new party, the youth, the students, all those people who are coming on the street to protest and whatsoever we can see right now in Thailand is the new, or the youth, the new people, I mean the young people who are coming to confront with the old one, the royalists. However, the royalists, they hold the key position. They call, or we can say they occupy the key position right now, so they can control the game. So this is the thing in Thai politics. So when we are talking about the Thailand political, Thailand foreign policy, I will show it. I will show this one first, because the domestic politics represent also the foreign policy of Thailand. If one want to see how the foreign policy of Thailand is, so one has to refer back to the domestic politics of Thailand. So right now, the royalists are doing the job, or they are controlling the government, the ruling. So the foreign policies, for sure, is on their hands. So what I am saying is they are doing this job, especially they do this to protect their interests. So as you know from the angle of international relation, there is a point of view that any country who engage with the international relation, they are protecting their own national interests. So in Thailand, when we are talking about the interests of Thailand, we have to refer to the interests of the ruling elites also. So I want to show this one, the basic criteria for the national interest, depending on who authoritatively hold this interest. So we can see that there are two basic characteristics of national interest. So the first one is the tangible, and the second one, the intangible. So it may represent the same thing as power that I told you before, that there are three dimensions: the decision making, the agenda setting, and the thought control. So when we talk about the political engagement, we will also talk about the reciprocally affected, directly or indirectly, those holder of national power. So what is my focus is the political elites, the ruling elites, or the holder of national power.
So maybe I am so influenced by the elitism or the elite theory too much, maybe, but I think this is real, so realistic. We cannot avoid this kind of politics. Okay. I want to go further to the main criteria for Thailand political engagement in world politics. There are two important things are concerned in Thai politics. The first one is the national security, the internal power consolidation of ruling elites. As you know that I am so influenced by the elitism or elitary. So I try to give you on this aspect of the elite's power. The political and economic support of business elites, the political stability representing by the ruling elites, the support for monarchy constitution, as you see the Article 1 and 2 guarantee of the King's supremacy, and the national solidarity pioneered by political elites, especially the royalists. So when we talk on this one, I want to show you also that one of the leading political scientists, Francis Fukuyama, he tried to classify the states into categories. The first one is the patrimonial states, and the second one the impersonal state, which representing the modern state system right now. I want to show you the first one first. The patrimonial state is that is the state where there is no distinction between the public interests and the ruler's private interests. So it means that the interest of the country becomes the interest of the ruler, something like that. So most of the people in the country has a little bit share of the interest, something like that. So in the case of Thailand, I don't think Thailand is in this category. And the second one, the impersonal state. It means the state where the people in the country share everything in the country, and everything is decided by people, or especially by the majority, and people are free to do whatever they like, as long as they don't breach the rule of law. And however, we can say that Thailand is also not the impersonal state, because in this case mostly they are the Western country, those who are developed country. So Thailand is in between the patrimonial and the impersonal state. So most of the Thai politicians categorize Thai state as the hybrid system, where people in the country share some power, and the elites or the ruling elites share most of power, something like that. So that is what we have right now in Thailand. So in Thailand, we can say that
the interest is not so clear, especially when we talk about the foreign policy. It's not so clear that they are made for the Thai people. So, I mean, the main policy, I don't mean the general one. For the general one, they have to follow the constitution to protect the safety of the Thai people and people in Thailand and the interest of Thai people domestically or internationally. So we have to see also that in Thailand we have a clear division of urban and rural, and we see that the urban interests are superior than the rural. This is the real fact. And the next point is that people politics is sidelined, whereas elite politics is so essential. I don't blame too much to the representative democracy, even though people are saying that representative democracy is the best one right now that we have in hand, but still we can see that the representative democracy is representing elite politics, because we have to elect those who are the elites to do the job for us. And this is the thing that we can see right now. And when we come to the next point, I want to go further to this one, the main criteria for Thailand political engagement in world politics. The second one, the characteristic is interdependent to any superpower. So since the past, Thailand concerned its internal politics to accommodate with superpower. So maybe I just give you something which is not deep facts with reference and whatsoever, but from my experience, what I have read in Thai politics, most of them, I try to give you some general point of view that Thailand concern its internal politics to accommodate with the superpowers. And Thailand's foreign policy is prone to consolidate the ruling elites rather than the national interest of the people. And the last one, the ruling elites is the sole steering of foreign policy, because when we talk about the foreign policy, you can ask the Thai people, the common people in Thailand, do they know something about the foreign policies of Thailand? What is the importance of the foreign policy? Something like that. So I don't blame that the mass don't know anything, but I'm trying to show you that most of the decision making, they are made by the ruling elites. So this is the thing that I can represent you. And now we come to the different style of diplomacy, whether in the name of national interest or elite interest. So Thailand sometimes use the confrontation diplomacy, sometimes use cooperation diplomacy, sometimes they use national security diplomacy, especially during the time of the military governments. Whenever we have the government who are elected passing the democratic mechanism, they will
focus on the economic interest, because as you know that democracy come with what you call capitalism, the free trade and whatsoever. And sometimes we use democratic ideals, diplomacy, free trade, diplomacy. Also, we are using, especially during the time of Thaksin Shinawatra, during the time of Chachai Chunawan, during the time of the Prime Minister of Yingluck. I am saying this not to say that I am promoting one side for or against another side or whatsoever, but I am reading from the Thai politics that we are changing according to the elites, the domestic politics in Thailand. So the military diplomacy is right now are in use. And the other one is very popular for the Thai foreign policy. What I can show you is the bifurcated diplomacy. The bifurcated diplomacy is something that they try to keep their interest with the superpower. It's like you don't be in the full side with the what we can say in Thai ชอบเหยียบเรือสองแคม this is the kind that in Thailand I think during the time of the what you call the military rules, I mean during the time of Prayut before he has been the prime minister last time. I mean before that around 7 years already, 5 years, yeah. During that time alone, you can see that the Thai foreign policy try to engage with the China and try to be away from Western superpower, especially US. The question is why? I think the answer is that because the rulers themselves, they are not from the democratic mechanism. So if they are close to them, they may be pressed to change or to have election or whatsoever. So that is the thing in Thailand, and I think from 1932 up until now, the Thai politics and also the Thai foreign policies, you know, is the confrontation between the elites, the ruling elites, especially the Democrats and the Royalists. So this is the style of Thai diplomacy. I think my time is up already, right, Dr. Shukri? Yes. I'm waiting for your conclusion now. Okay. I think the last one that I want to show, because I don't have this
maybe this time I am so sorry for the what you call the empirical facts that I can show you, but I'm trying to summarize the thing that we have seen in Thai politics. The main aims of Thailand foreign policy is to protect a nominally national interest from outside threat and risk, to protect people interests. Second, the third, the primary interests are to consolidate on dimensions of the elite power, whether economic, social, political, and even cultural dimensions. So before I go to the conclusion, I want to refer to one of elite theorists, is Robert Michels, who say that power breeds power. This is the central tenet of elitism, because those who are in the power, they always try to make their power bigger. So that's why Robert Michels say power breeds power. In the case of Thailand, even though we are talking in the sense of foreign policies, we can say that when we talk about those who are in power, the ruling elites, those ruling elites represent the foreign policy of Thailand also in one side, but not all. But I think this is very important. So thank you very much for your listening. Thank you. Yes, thank you very much, Prof. Dr. Nipon Soheng, for your very informative, I think, and there are some empirical facts indeed. I mean, even though you said that you are not having enough empirical fact, but I think when you are talking about all those, even being categories of, Thai politics and even the current Thai foreign policies, I think we have seen that. Anyway, I try to look another part of your presentation, which I would like to ask your response or feedbacks. What you have mentioned just now is normally we understand as a structural mode of Thai politics, or even when we are coming to foreign policy, we can see the structural line of foreign policy on or within the line of the governance. Yes. Talk about the constitution. The constitution itself, or even starting from the king, the status of the monarchy and Thai constitution, and then the prime minister, the cabinet, or even the ruling elite, or even ruling party. But what about foreign influences in all the people's sides, or on the democratic efforts or democratic promotions of the country? Is there any foreign policies like we have the first two speakers has mentioned on maybe US, China, or India? So when it comes to your thought, I mean, your discussion just now, we have seen this vividly, or even much more than before, by giving categories. But I would like to ask your, response on what about in non-structural, for example, when the people who are pushing or even guiding or even leading the momentum of democratization, which are not in the country. Even sometimes they are Thai, or even sometimes, they are gaining those kind of thought through social media, whatever. And this is not accordingly to what is happening to the structural foreign relation, but it comes through some other channels or another ways.
what is your idea on that, Prof? Yeah, thank you very much for your question. I think the non-structural factors that involved in politics, especially I want to answer you like this, that I think there is nothing called unconstruct or non-construction, or everything is constructed but by some way or the other. So especially those who are the grassroots, or maybe you want to ask me on the grassroots politics, that right, who are influence by foreign influence the foreign policy, right? Like, for example, that we have seen in the news that sometimes, the process of democratization is sometimes coming through the grassroots, through the students, by foreign people. And to some extent, we can see that, the leaders of student leaders being invited to embassy, and then, which is different from the way we are talking about the government itself, between G to G meeting, but this is not G to G. Okay, I understand that. This one, I think is we cannot deny that the democratic ideals, especially the freedom of expression, the human rights, and whatsoever on the democratic path, we have seen that this one is so influential, especially for those who are in the academic, or those who are in the what you call education, those who are in academic circles. But for those who are in the rural politics, what they want to check whether they can have this freedom, this whatsoever, they check from what they can. I think what they like too much is the welfare. So if you can offer them much welfare, they will like you, they will embrace you as your leader or whatsoever. But what I want to tell you is that for the academic circles, this one is so limited to those who are intellectuals. But for those who are the workers, those who are in the rural area, they are very easy to be, stereotype. They are easy to be motivated, especially by money, by whatsoever, by the welfare, what I have said before. So this kind of thing, due to the lack of understanding of the politics itself, the lack of understanding of even the democracy itself. Even our leader right now, our prime minister themselves, they are saying they are not playing politics. They are not playing politics. So what we can see, they are not playing politics. Actually, everyone are, inborn politicians, I think. From the beginning. We got your point. That yes. That's why we finally would like to inculcate more and more academic platform,
which are touchable. I mean, now we are doing through Zooms, but in fact, if there is no pandemic situation, we should go down to the people, and then universities professors, universities lecturers, and even students should lead. Either there will be confrontation between those who are in A group or B group, whatever, but there should be harmonious discussion that happen. That, in fact, the democracy that we need, not democracy that people are, firing to others and then finally. But anyway, when those fans of democracy telling that on the other side, the other groups are using, the opportunities that bring with the royal institution, royal whatever. So in this case, we need more and more discussion on that. And that's why, Professor Nippon, today we are not only listening to people from Thailand like you and Professor Samad from PSU, but we also have, friends from Indonesia, from Malaysia, and from Myanmar. And after you, inshallah, there will be our brother, our friend, actually Professor Dr. Maulana Akbar Shah. So anyway, thank you very much, Dr. Nippon, for your time. And then you are one of the, model of political scientists or scholars in Thailand who are living in Chachoengsao or Bangkok. I mean, in fact, because you are Ram Khamhaeng University is in Bangkok, you are university professor. Yes, staying in Chachoengsao, yeah. Yeah. Now, currently you are in Chachoengsao. You are at your mosque, right? You are imam of the mosque. And I heard that you are also school manager, right? And you are also teaching in university. No, because I am on the top of the organization, so school is under my organization. Oh, okay. That's interesting. That's why we choose you, because you can see, not only the elitist approach of political science or kind of confrontation, but you can see also grassroots movement that happen even. And what is interesting is that you are Muslims living in Bangkok, living in the central area of the country. So maybe different approach, maybe different way of living as compared to we are in the south and living with Muslim of 80% or majority Muslims. So anyway, thank you very much. We choose you and Dr. Samad because Samad is from Prince Songkhla, which is Muslim area, and you are from Bangkok. In fact, we have another speaker from Khon Kaen University. But anyway, it's because our time is very short, so it's enough with two Thai scholars to share on this issue, on Thai politics in transition, because we believe that we have to move on, we have to go on with a positive mindset, inshallah. And we are listening to internal impetus, but now we are going to listen more from Professor Dr. Maulana Akbar Shah, or his Myanmar name is, I don't know, I mentioned correctly or not, U Thon Ong. Okay, you. Now he's with us already, Dr. Maulana. Let me introduce you first. Dr. Maulana Akbar Shah, or his Myanmar name, U Thon Ong. Correct me if I'm wrong. He's a Myanmar citizen, but currently is lecturing at International Islamic University in Kuala Lumpur, in Malaysia. Interestingly, he is, the combination of both scientists and ulama. He got his bachelor degree in chemistry in Myanmar. At the same time, he got his Islamic Jamia Darul Ulum Rangoon. So he's one of the personality who has, chemistry background, a scientific background, at the same time studying religions in Rangoon, and then continue his master's and PhD in International Islamic University. And he served as scholars there, as academic staff there. And he is also, before, even currently he's active in Myanmar, only his physics is teaching in Kuala Lumpur. So he used to be the president of, he's the president of Myanmar Muslim Intellectual Forum.
And then he has a lot of books, and then he gets also recipients of International Research Fund, whatever. Without further ado, okay, I would like to invite or call upon Associate Professor Dr. Maulana Akbar Shah, please. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. You hear me? Yes, yes. Okay, Alhamdulillah. Thank you so much, organizer Professor Shukri Lampute of Fatoni University. So, in fact, I and Professor Shukri has been, together working on this Islamic, university, and as well as the International Islamic Institute of Thought, the IIIT. So, inshallah, we have a very good relationship and term with Prof. Shukri, as well as I have also have a very good relationship with the Fatoni University. So Fatoni University make me acquaintance with the Thailand, and Thailand is also my neighbor. Since he has already introduced you that I am from Myanmar. So I was born in Myanmar in 1958. I also raised up over there in Yangon, and Yangon University is, my educational institution. So as he said, chemistry is my major, but I have also minor study of the politics also. So politics, as well as I graduated from the Darul Uloom Islamia, so where I got the BA Islamic also. And then at the same time, I had the chance to work with the United Nations World Food Program and under the UNHCR and WFO. So that gave me about 10 years of experience working with the India, Pakistan, Bangladesh, as well as Myanmar, particularly in the Rohingya area. I worked there. And also I get the chance to work in the Afghanistan and Iraq and also some of the countries. My headquarters is in Rome and Europe. So I spent 10 years working with the United Nations. At the same time, later on, I was engaged with the Jam'iyatul Ulama Islam Myanmar for about another 8 years. Later on, I came to Malaysia. I'm teaching in Malaysia in the Department of the Fundamental and Interdisciplinary Studies. Particularly, my major subject is, the Usuluddin and comparative religion. But at the same time, I'm writing several articles on state securities in Asian countries. So Thailand is one of the countries where I have a great interest in it. And I have been in Bangkok and Thailand several times. So whenever I travel to other countries, Thailand become one of the, the major, the airport and position where I always sit, and I love Thailand a lot. And particularly I used Harun in Bangkok, and I pray many times. Imam is also very close friend of mine, and that's why I love Thailand. And why I love Thailand? Thai people, basically, they are very mild. Either they are Buddhist or Muslim or what. And the nature they brought up, their culture, their tradition, which make me very good, as well as I'm really fascinated by the culture. When I come there, when I talk to the people are very cool, quiet, calm, and very friendly. I think this is what your education, which you have given by your elders in your countries, and maybe your royal system, the respect to one another. So these are the things which give us the situation where people become trained into the system, respecting each other and helping our environment to grow. So this is what I have learned, and I love Thailand. This is what. When I compare Thailand and my country, the nature of my country and Thailand is more or less the same, because they have the rulership
system in my country, and Thailand also the same. And there are several laws between Myanmar and Thailand. That also I know. I have studied about the Ayodhya, and the Ayodhya, the dynasty, which lasted for about 600 years. During that period, a lot of fights between the Burmese king and also the Thailand. And sometimes Burmese king, they married their daughter with Thai princess, and sometimes Thai kings, they marry with the daughters of the Thailand. So there is some sort of, the alliance are there. So by looking at all those, make me all the time interested in Thailand. Now the title which is given to me by our Professor Shukri Pute is a Thai politics, and also the influence of the major superpower in the Southeast Asian countries. Like now in Southeast Asian countries, you all know that the competition between two major power, China and the America. So that is what we all know about it. The people who know the politics, there is no choice, they have to learn this one. But when we particularly look at the Thailand, we can see the great entity, the stakeholder, we can see it. Number one, you have the monarchy system. The second, you have the military government is there. The third group who love to establish the democratic system in your country. So now the system, these three systems existed in a state. So of course, there is a clashes, and also the rivalry between these two groups are inevitable. So of course, everyone is trying to gain their position, their strength, and their gain. So that's why we can see the struggle between these three groups, the monarchy, as well as the democracy group, as well as the military. So in fact, after Thailand never had been colonized. And that's why the previous king of Rama, we have to thank to those people. They are very intelligent. They avoided, the colonization through a very good political alliance with this, the power of the area. So therefore, in terms of the politics in those days, before the Second World War, Thailand was very smart. If you look at all other Southeast Asian countries have been colonized, even including my country, Myanmar, was colonized by the British colonial power. At the same time, if you look at Singapore, or Malaysia, Indonesia, or Brunei, or Philippines, or whatever, either British, or either Spain, or either American, or Dutch in Indonesia, all have been colonized. But what is the grace is that I'm very happy that the politics of Thailand in those days, the kings at that time was very smart, and he know how to save the country, he know how to play the politics, and he lived with all this superpower in the Asia. So that is a very good political approach by the monarchs in those days. But after the Second World War, there's a threat of this communist influence in the Southeast Asia. So therefore, Thailand, he has no choice to resist the communism. He always tried to align with them. America is the very closest, the friends of the Thailand. They have always had a very good tie with the American. Therefore, American expert, American strategies, American assistance, American help, in terms of politics, in terms of business, in terms of investment. These are all there in Thailand after the Second World War. You can see before the Second World War, this economic condition of the Thailand is not that much the way you see in Thailand. After the Second World War, the Thailand economy grows. You can see from the village, from the hut, it develops to the building. From a small shop, high supermarkets, you can see in Thailand, in several cities of the Thailand. Economy of the Thai booms to the extent every Southeast Asian country watching the Thailand as a tiger of the Asia. Economy grows to the extent that even everyone has to look at it. Every Asian country, the growing Asian country, they have to come to Thailand. They have to invest there.
Therefore, you can see the rapid growth of the economic power in the Southeast Asia. It is also reason why Thai become one of the center of the economy in the Southeast Asia is that during the Cold War, Thailand also aligned with the trying to resist the influence of the China, and also the most dangerous threat in that period of the Cold War is the threat of the Vietnamese expansion. So Vietnamese expansion is also supported by the China. Therefore, Thailand doesn't have any choice but to align with the America and the West. So therefore, they resist this and they succeed with that. So therefore, the path between the Thailand and the America and the Europe become excellent. The Thai become very excellent. Relationship is very excellent. Therefore, you can see the investments of the America and the European country. At the same time, the development of the Japan after the Second World War, they also jump in Thailand. Therefore, you can see a lot of Japanese company and also the cars production company, and also a lot of the investment came in the Thailand, and Thailand the economy is growing to the extent that, as I say, everyone is looking at, and they need a lot of labor. A lot of mills and factories are growing there. They need a lot of manpower. Therefore, Myanmar has been a very, very remote and also the backward country because of the political chaos in the country and several coups, military coups and military dictatorship in Myanmar. Can't help Myanmar. In fact, Myanmar, before Second World War, has been the richest country in the Southeast Asia. Myanmar is called one town. It's a house of the grain into the rest of the Southeast Asia. Even the Lee Kuan Yew at that time is a fishing island in the Southeast Asia. He used to say Myanmar, Yangon is the richest and the best country in the Southeast Asia. He come to the Yangon, he studied the Yangon, he studied the University of the Yangon. He claimed, and Singapore would like to, cross the Myanmar within 20 years after, and he did it. But that is all gone in 1962. We gained the independence in 1948. It lasted only 14 years of our first democratic, the state of Myanmar, starting from 1942 to 1962. Only 14 years we have a very young democratic state, which was collapsed due to the coup of the military in 1962. I try to compare with Myanmar and Thailand, but my emphasis will be on Thailand politics. Because Thailand and Myanmar, they are living side by side. So when the Thai grows their economy, they need a lot of labor. And in Myanmar, because of the military, when military came there, the richest country in the Southeast Asia, Myanmar, is become the most, what they say LCD, the least developed country in the world. It ranked in United Nations 179 level of the country it reaches. The military, they use all of the reserve of the Myanmar. It's all gone. And they cannot manage to run the country. The country becomes so poor, and they start begging the countries to get the loan, and whatever way they can manage to run the country, they are running. But people, the richest people, the intelligent people, the qualified people, many of them, brain drain started running away from this military ruling country of Myanmar. They run it. Same goes to the many people become poor because source of income is totally, impossible there. All the factories were gone and all the military, everything is gone. So many people joblessness prevails in them. What they do. But if you look at on the other side of the Myanmar, the Thailand is growing very fast. So they need a lot of labor. So I think around 4 million
not 4 million, 400,000. Right now, Myanmar laborers are working in the factories and at the different position of Thailand. This is my last survey. And I'm also apologize because I am given only 1 day notice to come and talk about Thai politics. So anyway, I try my best to collect the information. Whatever I have, inshallah ta'ala, I will try to give you. So this is the situation Thai grows during the periods of the Cold War. So that's why you can see within 20 years of time, the growth of Thailand is marvelous, very splendid, excellent. We cannot, when we see the Thailand, we thought it is a paradise. Because when we look at Myanmar, Yangon, even in the city, the capital of the Myanmar, there is only a few buildings are there. But when we landed at the Thailand, we see a lot of buildings are there. Oh man, everywhere, business. It grows there. So anyway, the growth, since I'm teaching in Islam, everything never exists always. There is a fall and there's a race, and have the race, sometimes you have to fall, as our country. Before the independence, our country was great boom, but now it's totally gone. Our reserve becomes zero. We cannot do anything. People are running away from the country. So particularly Thailand, after this, the booms, economic booms periods of the Thailand, and having very good relationship with America. So America is assisting Thailand not only economic sector, but also in the military sector. Also, America supported. So therefore, in Thailand, there is one of the best airport, military airport, built by the America, where they have the military cooperation. So American try to support the Thai army with the helicopters and ballistic missile and the land to the face, land to the airs, and a lot of things America supported Thailand. So in that time, Thai economy continued to grow. So in this way, then what happened? If I am not mistaken, it's around 1989 or 1990. There is an economic crisis where there. The whole Asia started having the problem of that. So if that time, what happened? America tried to stop supporting to the Thailand, because this economic crisis not only in Asian country, is the whole world was facing that problem. Therefore, America could not support economically to the Thailand. Therefore, Thai doesn't have any choice, but he also tried to look for what are the allies they can help the Thailand. So that is the period. After the 1988, 89, 90, the dilemma between the Thailand and American start growing, what we can see that one. So relationship between the Thailand and the America is start breaking up now. So democracy, as long as Thai and America good relationship maintained, and you can see the democracy in Thailand is obvious, and you see the freedom of people are moving freely. The political parties are also having a very good relationship with the army, as well as they can also have a good time with them. So that's what we can also see the situation. So relationship was very good at that time. But once it's happened, the relationship between the America and Thailand becomes standstill. So America and Thailand no longer share the strategies. You see, when the military, Thai, of course, most of the time, Thai politics is influenced by the military.
After the Second War until this period, several military rules is there in Thailand. And if I am not mistaken, in 2012 and 2014 and 2006, there are military coup there in Thailand, which is happened there. So therefore, what we see from the cool relationship between the American and the Thai stop sharing the strategic, information and also military tie with the America. In that weekend between the difficult relation between the Thailand and America, it is a very good opportunity for the China to fill the void. So Chinese came in that period of time and establishing very good relationship with Thailand. They start providing Thailand with all whatever military equipments. Even the submarine was sold to Thailand by the China, as well as missile from the surface to air, as well as the base of Thailand was given to the China, where they established the military equipments and also the naval facilities were given to them. So this is what the beginning of the good relationship between the China and the Thailand grow when the relationship between the America and the Thailand has come in a very low level. So that is the situation which continue till now. And that's the reason what we can see is, in fact, if you look at the Thailand, the economy, when it was very good, the Royal Thai Army, the expenditure of the Royal Thai Army, it was something like 7 billion. It was US dollar it was used. But when the military take over during this 2012 and 2014, after the event, the election also, the economy of the Thailand, I am not expert in economy. I refer to the several articles which is available with me. I refer to those articles. So those articles are written by the expert of this Thailand. What I come to see, the expenses of the militaries are increasing, but at the same time, country economy is also dropping. If you look at the Thai reserve in the World Bank, it's also decreasing, but the military expenses are growing. For example, if the Thai Royal Army, previously the expenditure was something like US dollar 7 billion. Now they ask for about 10 billion US dollar is needed for that one. And if you look at that, for example, 2014, when you look at the military whole power economy, you can see 14.8 billion in 2012. At that time, the reserve. But in 2017, it was 8.1 billion. The reserve is dropped from 14.4 billion to 8.1 billion. It is dropped there. So this is what we can see. Because one thing I believe, according to my study, when you give the freedom to the people, of course, they have the rights and they have the choice to come up with their creative power to establish their very good business. Therefore, you can see very vendors around the Thailand. When I come to visit the Bangkok, I see a lot of vendors. Or people are competing each other, and they are very happy. But last time when I visit, the people who are selling the vendor on the roadside, they are not happy, and many shops are also closed, and all because of the economic crisis out there. So therefore, when you have the we have 5 minutes more to go. okay, very good.
when you have the democracy, you can see the developments of the country. But when you have this, whatever, either military rules or democracy rule, as long as you have given the freedom to the people, they are very happy to develop whatever they can do that one. So now after telling these two situations about the influence of the China and the America, so what Thai people are willing to do? What is the suggestion for these people to do it? So then it is good that if there is a compromise between the democracy group as well as the military as well as the monarchy, because monarchy also wanted to establish the strongest monarchy system in the country, as well as the military also wanted to establish their strategy and their power. As my previous speaker was telling, the power bring the power. Of course, without power we cannot do anything. So power is very much important. Either you align with the China or you align with the America. But at the same time, you have to look at the consequences also. When you are too much freedom, you come up. Because I know Thailand is basically, majority of the people are Buddhists. And there's a second majorities are the Muslim. So they are all religious people. So if you're too, democratic, you're too independent, and then what can happen? The liberalism can come up. This liberalism can also part of the disturbance to the religious system of your country, either Buddhism or the Islam or whatever. So if that is the case, we have to look at which one is better for us. You have to see that either the alliance with the America is good or alliance with the China is good. China also at the same time, they have the communism. They are trying to also promote the communism. And also they are also trying to establish their image in the Southeast Asian country. So at the same time, Thai has to also look at their national interests. And everyone is looking for the national interest, right? If that is the case, as a Thai politician, either you are in a democratic movement or in a military or in a royal monarchy side or whatever you are. But the best thing is we have to look at the interests of the Thai people, because it is for the Thai, you have to make the decision which one is better for Thailand, correct? So therefore, either you are Buddhist or you are Muslim, because at the end of the day, we are human beings. We are human beings, so we have to make sure that we have to love each other. One of the Saint Kabir was telling that we are like a river. At the end of the day, the water in the river go to the ocean. See, you have to give that. You take the thing, but don't keep it all the time with you. You have the power, you have the money, you have the love. Whatever you have, don't keep it with you. Give it for the people, by the people, of the people. Thank you so much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much for your thought, and I think very energetic and impressive. I mean, you bring us to Myanmar, you bring us to many places, and then finally you come with advices to Thai people. Then it is interesting that everyone, every post on every pillars of power are trying to strengthen their own pillars. Even the monarchy you mentioned, and even the military, even among themselves, within themselves, they also have an internal coup d'etat. And for the people, sometimes, even though they are different thinking, different thought, different religions, but they are also struggling. So sometimes we can see the tug of war among the people. Well, this is why we put the title of our seminar today, what is small seminar today, as a Thai politics in transition. We believe that we are now in the process of finding which way we have to move on, since the country has been torn down by many parts of thought and thinking, and the processes of democracy, or we used to say democratization, has been
either for the people and by the people or of the people have you mentioned or not. And I believe that at the end of the day, since Thai monarchy today is not an absolute monarchy, it's already the under the constitutional law. At the same time, even though we Myanmar and Thailand are having military coup and having military management, military administration for many years, we may have seen distinct closer or easier than some of the friends from other countries who have not facing this kind of experiences. Like yourself, you used to be many years in your own country. You used to come to Thailand. You have to be you work with the United Nations in those subcontinents, and then you come to Malaysia. You can see, in fact, everyone loves his own country, and everyone wants, even though they are not living in their own country, but they want their country to to be prosperous. And the only way to be prosperous is to be calm, to be in fertilizer for prosperity is, in fact, it is peace. So thank you very much again, Prof. Hopefully you will be enjoying your Ramadan, and inshallah you will come to our campus one day after the pandemic. With us today, Prof, we have Dr. Abdul Aziz, the head department of political science. He's also like you. I mean, he studied in Azhar, and then he has both religious and political science background. So, inshallah, when there is no pandemic, I may together with scholars from political science department of Fatoni University to visit UIA, and we may discuss there, inshallah. Inshallah. You can become our host. You better teach our student in your classroom there in UIA, and then you may bring your student to come to Fatoni University. We may provide some scholars, some lecturers to teach, or even to exchange ideas in our campus here, inshallah, in the future. Anyway, thank you very much again for your coming, and assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Yes, now we come.บางทีดวงจันทร์ดวง